bagi seluruh yang datang dalam kajian ini ataupun semua dari program festival. Kami mulai dengan memberikan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tersambung riwayatnya pada sahabat mulia Abu Darda radhiyallahu taala anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam qala beliau mengatakan man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma sahala lahu tariqan ila al-jannah wa innal malaikata la tad'u ajnihataha رضا لطالب العلم وإن طالب العلم يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان التي في البحار. وإن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يرثوا درهما ولا دينارا ولكنهم ورثوا العلم فحظهم بحظ وافر دنسيا بابون من, من أتوا Untuk bentuk tunggal personal, tapi tawarannya bersifat general. Nah, jadi kita bila jumpai hadis Nabi dimulai dengan kata man, maka rasakanlah hadis itu ditujukan pada kita secara personal. Saya nama Adi baca hadis tu, maka seakan kita merasa Nabi tu Rasul tu sedang bercakap dengan kita secara personal. Beliau menawarkan pada kita secara personal. Ya, ya fulan ya fulana man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma siapapun baik dia laki-laki perempuan tua muda besar kecil punya jabatankah tak punya jabatankah ya kemudian dia berupaya melangkahkan kakinya berangkat dari tempat dia duduk dia tinggal dia gunakan waktu tenaga fikiran dia niatkan satu sahaja tidak ada yang lain tidak untuk buat ambil gambar, tidak untuk update status. Ya. Dia niatkan betul untuk mencari ridha Allah dengan belajar satu pengetahuan. Ilman tu nakirah. Walaupun satu ayat sahaja, satu hadis sahaja. Datang ingin dapatkan silsilah Arba'in Nawawiyah, setiap datang satu hadis, satu hadis. Walaupun dapatnya satu hadis, satu ayat. Tapi dia niatkan ikhlas kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Maka semua investasi keringatnya, fikirannya, bahkan langkahnya Itu Allah perintahkan pada malaikat Catat setiap langkahnya untuk memudahkan langkah dia saat hisab di akhirat nanti ke surga Wa innal malaikata Dan sungguh para malaikat itu La tada'u ajnihataha ridhan li talibil ilmi Saat seorang penuntut ilmu dia berangkat dari tempat dia duduk Tempat dia tinggal Maka diperintah oleh Allah Bentangkan sayapmu Dan berikan rizakmu pada para penuntut ilmu Rizaknya malaikat itu punya tiga makna Tiga makna, tiga arti Satu Mengaminkan doa yang ia mohonkan Jadi di antara sunnah kita menuntut ilmu itu Dari sejak berangkat tempat tinggal, tempat duduk itu Perbanyak doa pada Allah Dan boleh jadi di antara apa yang kita ingin mohonkan itu yang selama ini mungkin belum terkabul, kabulnya justru saat kita sedang akan menunaikan, ya, menuntut ilmu untuk belajar. Karena itu isi sebelum berangkat berdoa di jalan berdoa, datang ke masjid sudah tiba di majlis belum datang, ya ustaznya, ya syekhnya maka isi dengan doa. Maka doa-doa yang dimohonkan saat kita sedang menuntut ilmu itu malaikat membersamai dan mengaminkan. Yang kedua, yang kedua memohonkan kepada Allah ampunan. Ya, memohonkan ampunan, ya Allah ampuni si fulan, ya Allah ampuni si fulana. Ya, ini ada ada satu riwayat yang sangat viral saat seseorang ingin bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dari dosa yang sangat melimpah dalam hidupnya, maka diarahkanlah ia untuk datang ke majlis ilmu. Berangkatlah ia kemudian ke majlis ilmu dengan niat berhijrah karena Allah dan Rasulnya ya, Kemudian apa yang terjadi? Di pertengahan belum sampai ia ke majlis itu wafatlah dia. Meninggal. Tapi kerana niat yang tulusnya, keikhlasannya dan berkeinginan mendekat pada Allah dan Rasulnya, maka semua langkah dia itu dihitung oleh Allah, diperintahkan pada malaikat, hitung langkahnya untuk menggugurkan seluruh dosa-dosanya maka diampunilah dosanya itu seluruhnya tanpa kecuali dengan keikhlasannya dia berangkat ke majlis ilmu walaupun belum sampai dia di majlis itu dari sinilah kemudian salah satunya turun riwayat di Quran surah keempat An-Nisa di ayat yang ke-100 wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wasa'ah وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ semua yudrik hul maut fakad wak ajarhu Allah. Dan sesiapa pun yang dia berniat berhijrah kerana Allah dan Rasulnya, ingin merubah dirinya menjadi lebih baik, dia datangi salah satunya majlis ilmu. Bila dia belajar, pulang membawa perubahan, maka Allah jamin diberikan kelapangan dalam hatinya. Terjadi perubahan baik dalam hidupnya, lebih dekat dengan Allah, ilmunya bertambah. Quran surah 58 ayat 11 yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma Derajat Jadi tanda-tanda majlis yang baik itu bukan sekedar datang lalu pulang begitu saja tak. Ya, lihat dua hal saja, dua hal. Satu iman, kedua ilmu. Kerana itu disebut majlis dari kata jalasa. Apa makna jalasa? awalnya bukan duduk. Mula makna jalasa itu berpindah dari tempat yang rendah ke tempat tinggi. Ha, sebaliknya kalau tempat tinggi ke rendah itu disebut dengan koada namanya. Jadi kalau saya ni berdiri, ha, lantas kemudian duduk dari posisi tinggi ke rendah duduk seperti ini itu disebut koada namanya. Tempatnya disebut makad. Ha, orang yang aktif bekerja kemudian tiba masa dia orang Indonesia cakap pensiun tak bekerja lagi, ha, itu disebut taqaud Ada orang tak bisa solat berdiri, lantas kemudian dia solat duduk. Ah, maka disebutnya qu'udan bukan julusan ya fa idza qadaytum musallata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan Quran surah 4 ayat 103 tapi kalau berpindah dari yang rendah ke tinggi tuan-puan duduk ni di alas di karpet saya minta sila pindah ke kursi tempat lebih tinggi ah, itu disebut jalasa tempatnya disebut majlis Kenapa tempat kita menuntut ilmu disebut dengan majlis? Ingin memberikan isyarat bahawa siapapun yang datang ke tempat menuntut ilmu itu, mesti mengangkat derajat dia lebih tinggi dibandingkan saat dia sebelum masuk ke tempat itu. Nah, jadi mesti ada bezanya masuk dan keluar itu. Kerana itu ayat tentang tempatnya dijamakkan oleh Allah dari majlis menjadi majalis dan diberikan sifat iman di dalamnya. Quran Surah ke-58 ayat 11 dimulai dengan ya ayyuhalladzina amanu ya disebutkan sebanyak 361 kali dalam Al-Qur'an harfun nida linida alqrib wal mutawassit wal baid terdapat 14 huruf memanggil nida dalam bahasa Arab di Qur'an yang digunakan hanya satu saja namanya ya disebutkan 361 kali dia berguna untuk memanggil semua jarak tanpa kecuali dekat menengah jauh Ayyuha disebutkan sebanyak 150 kali. Ayyuhnya munada berfungsi menguatkan hukum. Haknya tanbih mengingatkan pentingnya hukum. Alladzina disebutkan 1080 kali dalam Al-Quran mencakup semua kalangan tanpa kecuali. Besar, kecil, tua, muda, dia punya jabatan, tak punya jabatan, dekat ataupun jauh. Seakan Allah yang berkata begini. Hei semua pemilih iman tanpa kecuali. Baik engkau merasa dekat, menengah ataupun jauh. Jika engkau masih memiliki iman, tua muda, lelaki perempuan, buktikan keimananmu di antaranya dengan idzaqilalakum tafassahu fil majalis. Jika disampaikan diinformasikan luaskan majlis-majlis. Jadi orang datang ke tempat menuntut ilmu itu dinilai oleh Al-Qur'an pula sebagai pembuktian imannya. Sebaliknya, mafhum mukhalafahnya orang yang beriman tak akan pernah mendatangi tempat-tempat menuntut ilmu yang tidak mengangkat derajatnya lebih tinggi dari sebelum dia datang. Nah, jadi kalau datang ke tempat menuntut ilmu yang isinya, mohon maaf, tidak meningkatkan derajat kita, justru lupa akan agama, banyak mengundang misal saja misalnya tawa atau senda gurau yang berlebihan mematikan hati, nah itu disifati oleh Al-Quran sebagai tempat yang tidak diiringi dengan nilai iman. Apa tanda meningkat derajat itu? Dua. Ya, ya rafa'illahu alladhina amanu minkum satu iman. Cari hadis-hadis yang bisa mengangkat iman kita. Lebih dekat dengan Allah, lebih cinta dengan Rasulullah, ingin meningkatkan ibadah karena pasangan iman dalam Al-Qur'an itu amal saleh. Wal 'asr, Quran surah 103. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat. Nah, jadi kalau datang ke majlis-majlis ilmu, salah satu sifatnya meningkat iman kita dan terdorong kita untuk meningkatkan amal soleh pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kedua, waladina utul ilma darajat. Dua pengetahuan bertambah ilmu. Ya, ada orang imannya kuat tanpa ilmu, bisa bermasalah ibadahnya. Ya Ustaz, saya ni banyak berlaku maksiat dahulu. Sekarang saya mau tobatlah. Ya tak apa saya tingkatkan solat subuh saya tambahlah jadi tiga rakaat. <tuh> tak boleh. Ya walaupun semangat kuat ilmu mesti dapat. Ya maka majlis itu disebut dengan majlis karena bisa mengangkat kita orang yang menuntut ilmu pada dua hal. Imannya meningkat, ilmunya bertambah. Nah, kerana itulah datang dengan pulang itu mesti berbeza. Nah, dalam hal inilah kemudian kita memulai untuk belajar tentang sirahnya Al Imam An Nawawi. Ah, pertanyaan besarnya, mengapa Al-Imam An-Nawawi? Yang kedua, apa yang kita bisa dapat dari Al-Imam An-Nawawi? Dan yang ketiga, bagaimana kita bisa membuat satu sosok di masa kini yang setidaknya mendekati kemampuan dan kemuliaan Al-Imam An-Nawawi? Ya, kami kira tiga itu yang bisa kita siapkan ya, sesuai dengan waktu yang diberikan. Mudah-mudahan Allah berkahi pertemuan ini. Dan insya Allah kita akan memulai dengan menyampaikan ada referensi yang kami bawa dan insya Allah kami serahkan juga kepada pihak panitia nanti untuk didapati. Ada 12 buku, kitab di dunia ini yang berbicara tentang biografinya Imam Nawawi dua belas ini itu yang otoritatif yang banyak menjadi rujukan dan di antara dua belas itu kami membawa tiga kitabnya yang paling dekat masanya ke masanya Imam An Nawawi. Jadi dari dua belas referensi dua belas kitab kami bawakan tiga ini sengaja saya fotokopikan supaya nanti kalau tuan-puan mau mencari pun di Google itu bisa dapat insyaallah yang pertama ada kitab bernama Tuhfatul Talibin. Ini kitab disusun, ditulis oleh murid langsung Al-Imam An-Nawawi. Beliau lahir 23 tahun ya, setelah Imam An-Nawawi. Imam An-Nawawi lahir 631 Hijrah. Ya, beliau lahir 23 tahun setelahnya 654 Hijrah. Ya, beliau bernama Syekh Alauddin gelarnya Ha, nama aslinya Ali bin Ibrahim Al-Attar. Syekh Ali bin Ibrahim Al-Attar. Beliau menuliskan kitab Tuhfatul Talibin dan dituliskan biografinya Imam An-Nawawi sesuai dengan pengalaman beliau saat mendampingi Al-Imam An-Nawawi. Ha, jadi dari sekian banyak Imam An-Nawawi punya murid, di antara murid yang paling beliau sayang ini, inilah orangnya. Ya, Syekh Ali bin Ibrahim Ibn Al-Attar Syekh Adauddin. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua ada pula kitab yang kami bawakan. Ini karya Syekh As-Sakhawi. Ya, Syekh As-Sakhawi. Beliau berasal dari Mesir, kelahiran 831 Hijrah. Syekh As-Sakhawi ini seorang sejarawan, ahli sejarah, pakar. Kemudian juga ahli dalam bidang adab, ahli hadis, ahli fikih, ahli Quran. Di antara kitab yang beliau tuliskan, ya beliau menulis terkait dengan Al Imam An Nawawi. Ya. Al Minhal Al Azm Rawi si terjemati Al Imam An Nawawi. Ini kami bawakan boleh. Ini masih nuskahnya maktabat dari Al Azhar. Ya. Nanti insya Allah kami serahkan ke pihak panitia. Kemudian yang ketiga masa yang juga dekat kepada Al Imam An Nawawi karyanya Syekh Jalaluddin Asyuti Al-Manhaj As-Sawi fi Tarjamati Al-Imam An-Nawawi. ya, beliau lahir 849 Hijrah. Nah, dari tiga ini insyaallah kita kumpulkan menjadi referensi lalu kita uraikan apa yang akan kita bahas di pertemuan pagi menuju siang ini insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim mari kita mulai. Mengapa Al-Imam An-Nawawi Hadirin Tuan Puan Rahimani Rahimakumullah Imam An-Nawawi Adalah di antara ulama Yang satu Namanya Dua Keluarganya Tiga Desanya Empat Ilmunya Lima Amalnya Diberkahi oleh Allah subhanahu wa ta'ala Berkah itu bermakna ziyadatul khair Wastimraruhu Jadi kalau saya boleh berdiri kemudian kita tuliskan supaya bisa diketahui. Maaf saya tanya puan di belakang nampak ini terlihat? Jelas ya? Ah jelas. Terlihat belum ditulis sudah terlihat. Tebal sekali iman ya. Barakah. Bismillahirrahmanirrahim. Barakah. Nah, kita mulai ya Bismillah Adalah ziyadatul khair eh. Ziyadatul khair Bertambahnya satu kebaikan Misal saya beri contoh begini ini ada minuman, bagaimana kita bisa tahu kalau minuman ini berkah? Ya. Minuman ini bisa diketahui berkah bila satu ziyadatul khair. Apa yang kita minum ini memberikan energi pada kita untuk bisa berbuat baik. Dengan minum ini, dengan makan ini terdorong kita untuk giat menunaikan solat meningkat bacaan Al-Quran bekerja mencari rizki yang baik Ha, itu tanda bahawa apa yang kita konsumsi itu berkah. Ha, ini. Dari mana tahu kalau pakaian ini berkah? Yang kita kenakan ini berkah? Dari mana tahu kalau handphone ini berkah? Ha, ukuran standar untuk menilai sesuatu berkah itu, para ulama mendefinisikan, Coba dilihat sifat kebaikan yang nampak pada benda itu. Ini, khair. Nanti ada enam nama kebaikan dalam Al-Quran. Satu ada yang disebut dengan tayyib. Saya tulis jenak ya. Ya, tayyib. Ini ada di Quran surah kedua ayat 168, saya tulis cepat dulu. Yang kedua ada khair di Quran surah contohnya surah 3 ayat 110. Kemudian ada ma'ruf seperti di Quran surah 3 ayat 104. Kemudian ada ihsan seperti di Quran surah ke-46 ayat 15 kemudian ada salih seperti di Quran surah ke-7 al-a'raf ayat 189 kemudian pula ada al-bir nah ini yang sekarang banyak dicari oleh jemaah haji kita semoga semua mabrur insyaallah ya seperti di Quran surah ke-3 kita ambil di ayat ke-92 Baik. Tayyib kebaikan yang terkait dengan fisik. Fisiknya yang sehat, tak ada sakit. Ya. Tuan bagaimana kabar? Alhamdulillah, saya sehat. Nah, orang Arab tu menyebutnya tayyib. Alhamdulillah ana tayyib. Ah, kerana itu orang yang makan makanan membuat dia sehat, ah, itu disebutnya dengan tayyib namanya. Quran surah kedua ayat 168 Ya ayyuhan nasu kulu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban Hei hey, semua manusia tanpa kecuali perhatikan cara memahami menerjemahnya jika kalian ingin sehat ingin baik secara fisik maka sila makan sila konsumsi dengan cara satu dapatkan dengan cara yang halal jauhi yang haram Ah ternyata yang dimakan yang haram itu bisa membuat fisik pun tak sehat. Ya. Banyak riset menunjukkan makanan-makanan yang disebut tidak baik menurut Al-Qur'an ternyata juga tidak baik dikonsumsi kepada fisik. Khamar diharamkan. Maaf. Daging babi misalnya diharamkan dan terbukti secara medis kekinian ya dalam ilmu kesehatan orang-orang yang mengkonsumsi yang diharamkan oleh Al-Qur'an ternyata berdampak pada fisiknya. Baik. kemudian halalan tayyiba dari yang didapatkan halal ini walaupun satu ringgit saja carilah makanan minuman yang membuat tubuh kita sihat jadi bukan semua yang diinginkan mesti dimakan ya durian apa durian bahasa Malaysia saja? durian saja ya? ah, saya mau durian ni musangking lah ya, tapi secara kesehatan tak baik buat fisik ah, maka kata Al-Quran tak elok untuk dimakan Ya, cari apel saja, cari jeruk saja. Maka tips dari Al-Qur'an kalau kita selalu mengonsumsi yang menyehatkan terhadap tubuh, apa yang dibutuhkan untuk tubuh, maka membuat tubuh kita itu sehat. Taib. Tapi tak semua orang yang badannya sehat itu memiliki sifat yang sehat, pikiran yang baik. Ada di Indonesia orang bernama tayyib, dia sehat dia baik, tapi dua kali puasa dua kelebaran dia tak pulang-pulang. Bang toyyib orang cakap namanya ni. Fisiknya sehat, baik, sifatnya pun baik. Dia jujur. Dia sabar. Dia rendah hati. Nah itu disebut dalam Al-Qur'an dengan nama khair namanya, khair. Jadi kalau Anda tanya sama orang Arab kaifa haluk, dia menjawab alhamdulillah ana tayyib. Itu bermakna fisiknya sehat. Tapi kalau dia cakap alhamdulillah ana khair, di khair itu berarti bukan hanya sihat, tapi dia pun sedang dalam suasana yang baik, fikirannya baik. Bila sifat menjadi sikap, jujur itu sifat. Tapi kalau ada orang minta risuah, menyogok dia, lalu ditolak, diperhatikan demi kejujuran, itu sifat berubah menjadi sikap. Maka disebutlah dia dengan nama ma'ruf. Yang ketiga. Waltakum minkum ummatun yad'una ila khair wa ya'muruna bil ma'ruf. Khair sifat, ma'ruf sikap. Tuan direktur di perusahaan ada orang datang bawa projek tawarkan. Tuan tolonglah terima ini projek saya, saya berikan nanti tips lah. Ya. Seratus ribu ringgit. Lalu Tuan jawab, mohon maaf. jadi telunjuk saya ni jadi tahiyat saya pakai selalu dalam solat takkan pernah berbuat maksiat nah itu ma'ruf namanya lalu dia kembali balik lagi tuan ternyata fitnya naiklah satu juta ringgit lalu tuan jawab sebentar sekejap ya saya istihara dulu <laughs> nah, tak ada istihara dalam maksiat ya nah, ini ma'ruf kemudian apakah semua kebaikan itu selalu dilakukan kerana Allah nah, belum tentu ada non muslim yang baik ada banyaklah. Muslim yang punya jiwa sosial tinggi, dia tolong orang, dia bantu orang. Seperti di era Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidah Aisyah bertanya pada Nabi, "Ya Rasulullah, si fulan tu baik sosialnya. Dia. dia senang bantu orang, dia senang tengok orang, berikan support. Tapi dia belum beriman. Bagaimana statusnya di hadapan Allah?" Maka turunlah Quran surah ke-25 ayat 23 wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura dan demi keadilanku kata Allah kerana dia berbuat baik di dunia aku berikan hukum dunia dia berbuat baik di dunia aku berikan hukum dunia wa qadimna ila ma amilu min amali aku segerakan balasannya di dunia dia dihormati orang dihargai orang dimuliakan orang di mana di dunia tapi karena akhirat berbeza, tempatnya berbeza, hukumnya berbeza. Hukum mengatakan setiap tempat sekalipun di dunia akan mengalami perbedaan hukum. Saya di Indonesia tiba datang di Malaysia. Bukankah hukum Malaysia tidak sama dengan Indonesia? Mata uangnya berbeza. Cakapnya pun sedikit berbeza. Kalau interdunia saja bisa berbeza hukumnya, maka mengapa kita mesti samakan dengan hukum akhirat? Lalu Allah menyampaikan hukum akhirat mendekat menggunakan pengertian akhirat, hukum dunia menggunakan pengertian dunia. Faja'alnahu haba'an manthura. Karena tak ada bekal untuk akhirat, maka di akhirat kami jadikan seperti debu yang berterbangan. Tak ada nilainya. Ya, kenapa berterbangan? Sebab kalau debu itu tak terbang, masih bisa ditimbang. Ya, kerana dia terbang, tak bisa ditimbang. Itu kias yang digunakan dalam Al-Quran. Ketika semua kebaikan itu dilakukan kerana Allah, saya membantu kerana Allah Bekerja kerana Allah Ini pun datang menuntut ilmu kerana Allah Puan merawat anak kerana Allah Tuan mencintai isti kerana Allah Maka berubahlah sifatnya menjadi ihsan Ihsan Kemarin yang sudah khatam tadi malam ya Ada Al-Arma'in hadis nomor kedua Tentang iman, islam dan ihsan Dari Umar Ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ya an ta ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yara engkau menjadikan semua aktivitasmu sebagai Allah, seperti ibadah sebagai ibadah kerana Allah makannya ibadah menulisnya ibadah berpakaiannya ibadah ini kalau berpakaiannya ibadah kerana Allah seakan merasa diperhatikan Allah tak akan pernah kita menggunakan pakaian yang tidak disukai oleh Allah Coba lihat putri-putrinya tuan dan puan. Ya, tuan puan mencintainya karena Allah atau memang karena suka saja? Kalau mencintai anak itu karena Allah, pastikan apa yang dia pakai itu Allah suka atau tidak. Apa yang dia makan Allah ridha atau tidak? Ah, maka ketika semua kegiatan ini diniatkan sebagai ibadah dan merasa diperhatikan oleh Allah sekalipun kita tak mampu melihatnya, tak nampak Allah di hadapan kita, maka itulah yang disebut dengan ihsan. Tingkat nombor empat. Nanti orang-orang semacam ni yang selalu menggunakan semua kegiatannya sebagai ibadah kerana Allah, semua aktivitinya diniatkan ibadah kerana Allah, walaupun dia tak bisa menampak kepada Allah, melihat Allah, anugerah terbesarnya di akhirat. Di akhirat nanti diberikanlah oleh Allah satu anugerah yang tidak diberikan ke semua hamba-Nya. sampai wajahnya berbinar gembira bukan kerana masuk surga tapi diberikan kesempatan oleh Allah melihat wajah Allah dengan semua keagungannya itu ada di Al-Quran surah Al-Qiyamah surah ke-75 di ayat ke-23 sampai ayat 24 wujuhun yawma idhin nadirah ila nadirah Ada para hamba yang di surga itu wajahnya nampak berbinar-binar bukan karena dia berjaya dan gembira masuk ke dalam surga. Tapi kerana ia dibuka hijabnya oleh Allah sehingga nampaklah keagungan Allah di hadapannya. Nanti Imam Nawawi menyantumkan hadis khusus dari Nabi di penutup Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin 1896 hadis, 19 bab, satu muqaddimah 18 kitab, di penutup hadisnya adalah hadis tentang dibukanya hijab bagi hamba-hamba tertentu yang mampu menatap Allah Subhanahu wa taala. Itulah orang ihsan. Ya. Dan dia masuk surganya pun berbeda. Ya, orang-orang masuk surga ada delapan tingkatan surga, orang ihsan masuk surganya langsung dari taman surga yang paling indah. Itu ada di Quran surah ke-51 ayat 15 sampai dengan 23. Innal muttaqin fi jannati wa uyun. Ada orang-orang takwa yang kelak dia masuk surga itu dari taman surga yang indah. Tamannya dulu. Akhidhina <Sihir> ma atahum rabbuhum. Mereka mendapatkan janji yang ditepati oleh Allah saat dijanjikan di dunia. Kalau kamu kerjakan ini aku berikan ini. Kalau kamu lakukan ini aku anugerahi ini. Mereka yakin dengan itu lalu dikerjakan amalannya. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin Ternyata mereka itu adalah orang-orang yang punya sifat ihsan saat di dunia Ini Kanu qalila minal layli ma yahja'un Di antara amal ibadahnya Dia sikit tidurnya dan banyak menunaikan ibadah malam Nah, supaya kita bisa menjadi orang ihsan tu salah satu tarikahnya adalah perbanyak bangun malam sikit tidur kalau Allah sudah firmankan tu jangan tambah-tambah Allah cakap sikit tidur, tuan tambah sedikit-sedikit tidur ya. <laughs> itu turun nanti kualitas ya. Kalau anda gabungkan satu ini, dua, tiga, empat, gabungkan jadi satu, maka berubahlah dia menjadi soleh. Ah, jadi soleh ini gabungan dari keempat ini. Taib, khair, ma'ruf, ihsan. Digabungkan keempatnya menjadi soleh. Itulah yang menjadikan fitrah orang tua bapa ibu itu selalu berharap anaknya menjadi soleh. Bahkan sejak dalam kandungan ya, sebelum lahir tu sudah mohon pada Allah. Saya belum pernah dengar ada yang berdoa ya Allah jadikan anak saya anak yang khair, jadikan anak saya anak yang taib, semua orang cakap ya Allah jadikan anak saya anak yang saleh. Itu sudah fitrah di lisan kita karena berharap setiap orang tua itu anaknya sehat fisiknya, baik sifatnya, baik perilakunya, dekat dengan Allah. Digabungkan keempat ini maka menjadi salih. Dicantumkanlah itu di Quran surah ke-7 Al-A'raf di ayat 189. Falamma taghashsha hamalat hamlan khafifa famarat bih. Sampai ke ayat Ya, falamma athqalat da'a wallaha rabbahuma la in ataitana salihha salihha lanakunanna minasyakirin. Sejak kandungan ni lemah, jadi berat, jadi berat, jadi berat menjelang masa persalinan maka kedua orang tua. Ah ini syaratnya kalau anak ingin soleh bukan hanya suaminya. Bukan hanya istrinya. Tapi kata Al-Qur'an suami istri kompak bersama berdoa kepada Allah memohon. La in ataitana salihah. Itu ijazah dari Al-Qur'an. Boleh dibaca ayatnya dari la in ataitana salihah lanakunanna minasy-syakirin. Itu doa memohon keturunan yang saleh, salihah sejak masa kandungan. Lima. Tapi tak ada orang hidup saleh teruslah. Selalu ada salah. Mata ni harusnya memandang yang saleh. Tapi seringkali pandang yang salah ya. Lisan ni cakapnya yang soleh, tapi seringkali cakap yang salah. Ketika ada hamba ingin berubah dari salah menjadi soleh, dia buang salahnya, dia munculkan solehnya. Hari ini saya ingin berlatih bercakap yang soleh. Semua yang salah-salah saya tinggalkan. Begitu ada sesuatu yang ingin dicakap salah, dia diam. Man yu'minu billahi wal yaumil akhir fal khairan mut. Dia diam. Dia berusaha menjadi soleh. Maka ketika lisan ini berubah dari salah menjadi soleh, berubah cakapnya jadi baik, jadi mulia, maka berubah namanya kebaikan yang didapatkan dari salah menjadi soleh, namanya birrun. dia. Bila dia melekat pada pelakunya, dimiliki oleh pelakunya, maka berubah birrun ini menjadi mabrurun mabrur ya sekarang banyak orang berangkat menunaikan haji standar hajinya kata nabi al-hajjul mabrur haji yang bisa merubah pelaku haji itu menjadi lebih baik lebih soleh dari sebelum dia berangkat haji ada dan itu sifat bukan gelar bukan haji nabi cakap al-hajju Haji bukan al-hajj. Jadi tak ada dalam Islam ibadah itu melahirkan gelar. Ya, kalau ibadah ada gelarnya tentu dalam Islam akan banyak gelar. Ustaz Adi SHI. Solat haji infak. Ha? Ya. Al-hajjul mabrur haji yang merubah kita menjadi lebih baik dari sebelumnya. Ya. Karena itu orang Arab ketika orang Malaysia Indonesia pulang sampai di immigration Ya, tiba-tiba dia penaklah dia cakap, "Mana koper saya?" Orang Arab ingatkan, "Ya haj ya hajjah. Tuan puan itu sudah haji, sudah baik, jangan lagi dirubah menjadi cakap yang salah." Jadi, kalimat hajj itu digunakan dititipkan oleh Allah di lisan orang lain itu untuk mengingatkan kita sudah berubah menjadi baik, jangan kembali menjadi tak baik. Ya. Imam An-Nawawi diberkahi oleh Allah dengan keenam bagian ini. Orang bisa sampai sini Tapi sikit sekali yang sampai sini Ziyadatul khair Bertambah baik Tapi wastimraruhu Continue kebaikan itu Sampai dia wafat Itu yang tak mudah Ziyadatul khair Wastimraruhu Bertambah kebaikan pada dirinya Dan konsisten Menjaga kebaikan itu sampai dia wafat. Lah barakah. Imam An-Nawawi rahimahullahu taala diberkahi oleh Allah dalam kehidupannya dengan lima aspek tadi. Namanya berkah, orang tuanya berkah, ilmunya berkah. Amalnya juga berkah. Desanya, tempat dia tinggal pun berkah lima itu. Was timraruhu sampai beliau wafat pun setiap era berganti orang tetap mengenal kebaikan di lima aspek ini. Sampai sekarang kita ada di masa ini kita masih menyebut-menyebut Imam Nawawi. Bahkan dibuat festival lah. Ya. Ini tanda keberkahan. Nah, sekarang kita akan belajar bagaimana kita bisa belajar dari Al-Imam An-Nawawi sehingga mengeluarkan manhaj Al-Imam An-Nawawi mendapatkan keberkahannya untuk kita praktekkan di masa kita sekarang ini yuk kita lihat dulu pelan-pelan satu berkah terkait dengan desanya An-Nawawi itu bukan nama sosok yang kita bahas sekarang ini yang kita bincangkan nama beliau adalah Yahya Siapa nama? Yahya. Bapaknya namanya Syaraf. Yahya bin Syaraf. Datuknya namanya Murni. Yahya bin Syaraf bin Murni. Kemudian datuk ke atasnya lagi namanya Al-Hasan. Datuk ke atasnya lagi namanya Husin. Husin. Datuk ke atas dia lagi namanya Muhammad. Datuk ke atas dia lagi namanya Juma. Datuk ke atas lagi namanya Hizam. Nah, ini namanya. Yahya bin Syaraf bin Murni bin Hasan bin Husain bin Muhammad bin Juma bin Hizam. Lahir beliau tu di desa bernama Nawal tempat lahirnya itu Nawa. An-Nawa. Dekat Damaskus, Syria sekarang. Syria. Syam dulu Ya. Yeah. Hizam ni tersambung nasabnya nanti dari golongan orang-orang Arab yang singgah kemudian di situ meninggali tempat itu sampai punya keturunan. Ya, ada yang menyambungkan nasabnya ke bagian sahabatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tinggal di Nawa lahir tahun 631 Hijrah. Bulan Al-Muharram, pertengahan atau tengah Al-Muharram. Ya, kalau kalau sebut Muharram pakai al ya, Al-Muharram. Jadi ada Muharram, ada haram ya ada muharram ada haram ada muhrim ada mahram ada al muharram ya. muharram itu semua yang diharamkan mabuk muharram zina muharram hukumnya disebut dengan haram hukumnya apa haram orang yang mengenakan pakaian ihram dan dia bertekad meninggalkan semua yang haram disebut muhrim orang yang satu relationship hubungan satu darah atau satu pernikahan disebut satu mahram bila kita ingin jadikan satu waktu untuk meninggalkan semua yang diharamkan maka di antara rumusnya formulanya tambahkan al pada kata muharram maka berubahlah ia menjadi al muharram Mengapa tahun Hijriah dimulai dengan nama Al-Muharram? Di antara maknanya, orang-orang yang ingin hijrah itu, salah satu caranya, dia bermula dengan meninggalkan segala yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga muncullah safar. Dari kata sifar. Dosa ditinggalkan, maksiat ditinggalkan, maka sifar nol. Kosonglah perbuatan maksiatnya. Sehingga tumbuh perbuatan baiknya. Salah, bila salah hilang, muncul soleh. Ketika bayi itu muncul seperti Rabi'ah Munculnya bunga-bunga baru dari tanaman-tanaman yang baru Maka disebutlah Rabi'ul Awal Itu turunan-turunan maknanya ya. Al-Muharram Pertengahan Al-Muharram tahun 631 Hijrah Ini namanya siapa? Yahya Lahirnya di mana? Nawa Jika tuan-puan ingin mengenalkan saya berasal dari Selangor, Malaysia. Saya berasal daripada Indonesia. Maka tambahkanlah kata I di penghujung, di akhir kata tempat kita berasal. Saya beri contoh, ada Syekh Yasin Musnid Dunia, termasuk gurunya Syekh Ani Jum'ah. Namanya Syekh Yasin dari Padang. Maka beliau popular disebut dengan Syekh Yasin Al-Padangi. Ya. Ada Syekh Nawawi dari Banten, Syekh Nawawi Al-Bantani. Ya. Ada di sini uh, menteri besarlah. Ya. Datuk Seri Amiruddin Shah dari Selangor, Al-Selangori Al-Malizi. Adi Hidayat Al-Pandeglangi Al-Indonesi. Ini dari Nawal. Maka waw tak bisa berdiri sendiri, tambahkan waw baru berharakat maka disebutlah An-Nawawi ah, ya An-Nawawi tambahkan waw baru Nawawi ya, nah, karena ia bertemunya dengan kasrah ya, ia bertemu dengan apa? kasrah, kerana itu ada juga yang menambahkan alif An-Nawawi untuk membezakan waw pertama dengan waw yang kedua ya, jadi kalau tuan-puan baca kitab menemukan ada yang pakai alif an wi alif ni ditambahkan untuk membezakan waw pertama dengan waw kedua ia berasal dari nawa ya, cuba lihat ketika kesolehan itu melekat pada pribadi dan begitu tinggi solehnya bukan hanya pribadinya yang diberkahi oleh Allah tempat dia menetap pun diberkahi oleh Allah Ya, Nanti ada tiga jenis keberkahan yang Allah berikan pada ulama itu. Ada yang dikenal dengan tempatnya. Ada yang dikenal dengan datuknya atau keluarganya. Ada yang dikenal pula dengan kunyahnya. Kemuliaan sifat pribadi yang melekat padanya. Contoh. Ini yang dikenal dengan tempat Imam An-Nawawi sekalipun namanya Yahya. Untuk menunjukkan keberkahan ilmunya bukan hanya bermanfaat untuk dirinya tapi juga dengan tempat yang melekat pada sekitaran kehidupan dia Masya Allah Imam Al-Bukhari ya, punya kemuliaan yang sama siapa nama Imam Al-Bukhari? namanya Muhammad bapaknya Ismail datuknya Ibrahim kakek buyutnya Al-Mughira kakek datuk buyutnya Al-Bardizbah tinggal di kecamatan Ju'fah kabupaten daerah Bukhara provinsnya ya sekarang masuknya uh, Khurasan negaranya Uzbekistan maka dikenal beliau dengan Al-Bukhari untuk menunjukkan saya berasal bukan dari wilayah Arab tapi berasal dari wilayah Bukhara Al-Bukhari At-Tirmizi Al At-Tirmizi Al dari Turmuz Turmuz pecahan Turkmenistan sekarang ya nama aslinya Muhammad ya Muhammad Isa berasal dari tilmiz dikenal dengan at-tilmizi satu jenis kedua ada keberkahan yang melekat kepada keluarga besar contoh al-imam asy-syafi'i siapa nama aslinya Muhammad bapaknya Idris kakeknya Abbas datuk pertamanya Uthman datuk keduanya Syafi'i Maka disebutkan nama datuk yang keduanya Syafi' kepada namanya sehingga dikenal dengan Imam Asy-Syafi'i. Yo, pelan-pelan ya. Pelan-pelan. Saya beri rumus singkatlah sikit. Cuba tuliskan Quran surah ke-13 ayat 23 sampai 24. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرنياتهم. عداتها yeah? والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم أقبى الدار. ada orang-orang yang masuk surga dia masuk lewat tamannya yang indah tapi sesaat sebelum dia masuk Allah perintahkan gandeng dulu gandeng itu apa bahasa melayunya rangkul ya gandeng ya gandeng dahulu bapak ibumu keluargamu yang saleh pasanganmu yang saleh suami gandeng istrinya istri gandeng suaminya lalu diikuti di belakangnya anak-anak keturunan yang saleh gandeng semua dan diperintahkan oleh Allah malaikat semua berbaris di pintu surga karena ada satu rombongan keluarga besar mulia dia dia akan masuk surga lewat taman diperintahkan malaikat berdiri semua di depan pintu surga menyambut mereka Maka disambutlah oleh semua malaikat di pintu surga dan diucapkan pada mereka salamun alaikum bima sabaratum Selamat karena keluarga besar Anda ini telah sabar saat berada di dunia. Melakukan satu perbuatan yang tidak semua orang bisa melakukannya. Siapakah orang ini? Dialah yang saat di dunia menyiapkan keluarganya untuk menjadi saleh sehingga mampu dan bisa berkumpul kembali di akhirat bersama. Di antara keturunan Imam Syafi'i ke atas itu ada kakeknya Syafi'i yang terkenal soleh. Beliau berinvestasi menyiapkan generasi yang soleh. Maka tercapailah harapannya itu pada cucunya generasi yang kesekian. Muncullah Imam Muhammad bin Idris. Kerana dengar silsilah ini, dipopulerkanlah nama datuknya itu Syafi'i. Untuk menunjukkan tak ada yang sia-sia dari investasi masa lalu lahirlah kemudian cucu yang saleh itu. Nah, jadi kalau tuan-puan ingin mendapatkan seperti ini siapkan dari sekarang. Ya. Tapi saya bukan kiai. Saya bukan syekh, bukan ustad. Belum hafal 30 juz Al-Qur'an? Tak mengapa. Tak mengapa. Siapkan dari sekarang kalau bukan ayahnya, anaknya. Kalau bukan kakeknya, cucunya. Keluarga yang mampu menyiapkan anaknya menjadi baik di hadapan Allah nanti anaknya diperintahkan oleh Allah gandenglah bapak ibumu yang soleh itu walaupun kemampuannya tak seperti kau masuk semua nah itulah yang dilakukan oleh ayahnya Imam An Nawawi Syekh Ashraf ini kita mulai dengan masa kecil Imam Nawawi bagaimana beliau tumbuh menjadi pribadi yang berkah jadi maaf tadi kita ulang ya ada yang berkah tempatnya ada yang berkah nasabnya ada yang berkah kunyahnya Kunyah itu seperti Imam Abu Daud. Abu Daud. Ya, nama beliau itu Sulaiman. Berasal dari Sijistan, Sulaiman Asijistani. As Tapi tak ada orang kenal sekarang dengan nama Sulaiman lah. Kalau Sunan-sunan Abu Daud kan? Ya, tak pernah saya tanya apa kita populer Sunan Sulaiman tak ada. Mereka cakap semua jawab Sunan Abu Daud. Abu Daud itu bukan nama asli. Nama aslinya Sulaiman. Dia berasal dari Sijistan. Namanya Sulaiman As-Sijistani. Tapi dikenal dengan kunyahnya. Bernama Abu Daud. Ya. Kenapa disebut dengan Abu Daud? Ya. Kenapa disebut dengan Abu Daud? Ada salah satu versi. Ya. Satu versi. Yang lainnya banyak kuat. Tapi versi ini juga menarik. Keterangan Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala. Beliau mengatakan. Imam Abu Daud ini. Hafal dan ringan lisannya menaklukkan hadis. Imam, apa kualiti hadis ni? Ini sahih, ini daif, ini maudhu, ini mungkar. Ringan sekali cakap hadis. Mudah melunakkan hadis. Kalau ada dulu Nabi Daud mudah melunakkan besi, maka ini mudah meringat melunakkan hadis dengan lisannya. Maka disebutlah dia dengan nama Abu Daud. Salah satu versinya. Ya, jadi ada yang terkenal dengan apa? Dengan kunyahnya gelar yang melekat kepadanya. Nah, sekarang kita di mana nih? Ya. Kalau disebut nama tuan-puan yang dikenal apanya? Hah? Ah, tanda keberkahan cek di antara tiga itu. Kalaupun disebut diri, orang kenal baiknya. Coba, di antara kitab sahih selain sahih Al-Bukhari namanya apa? Sahih Muslim. Kalau Imam Muslim, Imam Muslim disebut dengan namanya Muslim bin Hajjaj. Ya, ketika orang menyebut Imam Muslim yang dikenal itu kitab sahihnya. Nah, sekarang kalau orang sebut nama tuan puan yang dikenal apanya? ya? Huh? Tuan fulan, oh dia yang punya martabat. Ya, puan fulana, oh yang dia yang punya roti canai itu. Coba biasakan kita beramal yang saleh sehingga ketika disebut nama kita yang diperkahi oleh Allah amal salehnya. si fulan, oh iya, dia itu adalah jemaah yang sangat giat menunaikan solat subuh dan posisi dia di kanan pojok sebelah sana itu. Si fulana, oh iya, dia tu orang yang sering kali datang ke masjid Salahuddin ni untuk tilawah Al-Quran. Disebutkan nama yang viralnya amal solehnya. Itu tanda kehidupan kita berkah di hadapan Allah. Itu maksud saya jelaskan tadi. Sekarang, bagaimana Syekh Syaraf ini menyiapkan putranya Yahya supaya menjadi pribadi yang berkah dan imam melampaui masanya. Tuan puan rahimani rahmakumullah Sayyid Syaraf ini bukan ulama. Bukan ahli Quran. Bukan ahli tafsir. Tidak expert di bidang hadis. Melainkan beliau seorang yang memiliki tokoh sahaja punya toko pedagang lah ya. jadi ayahnya Imam Nawawi ini seorang pedagang punya toko toko sederhana, jual beli seperti itu tapi beliau punya dua keistimewaan yang melekat kepadanya ya. sebelum kita beranjak ke sana saya ingin ingatkan, jadi memiliki anak yang istimewa ini tidak harus selalu melihat kepada nasab ke atasnya belum tentu seorang tuan guru punya anak yang punya kemampuan seperti tuan gurunya bila tidak disiapkan dengan baik. Tapi tuan pebisnis, pedagangkah? Petani kah? guang kebun kah? Sepanjang kita memiliki niat seperti ayahnya Imam Nawawi menyiapkan anaknya, niscaya kita pun mendapatkan hal yang serupa. Dia tidak harus punya anak ulama' tu harus menjadi ulama' terlebih dahulu. Ya, bisa mengantarkan itu. Tapi standar niat yang dibuat oleh Allah bukan nasab. Standarnya adalah keikhlasan dan kesungguhan untuk mewujudkan itu. Jadi jangan tuan simpulkan, tuan simpulkan. Saya bukan tuan guru lah, bukan seorang ustazah lah. Tak mungkin anak saya bisa istimewa. Tak sejarah membuktikan Imam Nawawi yang kita bahas sekarang ni ternyata ayahnya, bapaknya itu seorang yang memiliki toko saja, pedagang biasa. Tapi punya dua keistimewaan. Satu, beliau selalu memastikan semua yang dijual belikannya itu halal. Dan tidak membawa harta ke rumahnya, kecuali halal. Harta itu, harta yang halal. Jadi, sedari kecil Imam Andawawi mendapatkan semua kebutuhan hidupnya dari ayahnya tercinta, dan dipastikan tak ada sekecil apapun yang sifatnya haram. Semua halal. Ini saya beri rahasia ya, tapi ini diantara kita saja ya. Sampai Imam Nawawi dewasa pun sampai wafatnya, karena nanti Imam Nawawi ini wafat lebih dulu dibandingkan ayahnya. Jadi Imam Nawawi wafat, ayahnya masih hidup sampai tujuh tahun kurang lebih, tujuh tahun baru kemudian meninggal dunia. Itu semua makanannya dikirimkan oleh ayahnya, saking ingin memastikan semua apa yang dimakan tuh halal bagi anaknya. semua yang dimakan. Imam An-Nawawi tak pernah makan kecuali makan dari ayahnya saja. Kecuali bila ada jemputan untuk jamuan, beliau terima setelah dipastikan orang yang menjemput itu orang yang baik, orang yang saleh dan makannya tak boleh sendiri, tak bisa sendiri. Harus berjamaah. Itu benar, Imam Nawawi. Kalau beliau ada jemputan, undangan, ayo undangan makan Syekh kalau diundang tak boleh makan sendiri. Tak bisa makan sendiri. Ayo, yang lain pun harus ikut makan. Ya. Susah juga ini. Dari Masjid Selangor, Ustaz, di bawah ini ada makanan. Saya ingin praktekan Imam Nawawi, saya tak bisa makan sendiri. Semua jemaah mesti makan. <laughs> nah, Imam Nawawi macam itulah. Ya. Semua diundang. Tapi kalau tak ada jemputan untuk makan, undangan makan, beliau tidak makan kecuali yang dikirimkan oleh ayahnya. Tuan-puan tahu apa yang dikirimkan? Cuma dua. Satu, kue kering, kek yang kering. Dua, minyak, uh, dua zaitun. Kue kering dan zaitun. Ya. Dua ini saja. <tuh> Makannya malam Ba'da Isya, minumnya di waktu sahar menjelang fajar. Seumur hidup sampai meninggal. Ya, makan tuh sekali saja. Imam An Nawawi itu diantara kemuliaannya, karamahnya, beliau dalam sehari makannya hanya sekali saja. Ya, kalau tak sanggup jangan ditiru ya. Ini saya cerita dulu nih. Ya. Makannya hanya sekali itu pun diantarkan oleh ayahnya. Kue kering saja. Ya, kue kering. Kalau kue kering tuh ya nampaklah kita. Bukan bagian terlezat ya. Kue kering. Lantas yang keduanya zaitun. Makanan dimakan ba'da isya, minumnya di waktu sahara. sahar sin ha ra jamaknya ashar Har kita dalam sedikit ya supaya lebih mendalam pengetahuan kita ni malam tu zakallahu malam tu dibagi tiga satu ada lail dua ada lailah Tiga, akhir malam disebut dengan sahar. Waktu singkat sekejap saja menjelang fajar. Lail dimulai ba'da isyak. Ya, isyak jam berapa di sini, Malaysia? Sembilan kurang. Jam delapan ya. ya setengah sembilan, eh, lepas isyak itu masuk lail. Lail. Di lail, layali, leila, lili, leli, lala, itu malam. Ha, ada ibu puan namanya Layla, ha, itu ibu malam-malam. Lail malam. Bila ada yang istimewa di malam tu, maka tambahkan tak di akhirnya menjadi Layla. Al Quran turun di satu malam, malamnya istimewa, berkah malamnya, memiliki pahala lebih dari seribu bulan. Maka tambahkan tak dari Lail menjadi Layla. Inna anzalnahu fi Laylatil Qadar. Bukan Lail tapi Layla. Quran Surah 97 Bila malam ni mau usai Mendekat kepada fajar Kurang lebih 20 sampai 30 minit lah sebelum fajar Maka namanya berubah menjadi sahar Sahar lail Sifatnya istimewa menjadi Laila Laila waktu singkat sekejap menjelang fajar ini ada fajar berakhir malam itu dengan datangnya fajar waktu singkat sekejapnya disebut dengan sahar jamaknya ashar aktiviti yang dilakukan di waktu sahar namanya sahur sahur Ramadan lepas kita kenal sahur, makan sahur. Kenapa disebut dinamai dengan makan sahur? Karena makannya dilakukan di waktu sahar. Waktu singkat sekejap menjelang fajar. Jadi kalau fajar jam 5, jam 6 sekarang misalnya, jam 6, maka jam 5.30 itulah sahar. Makan sahur itu makan di waktu sahar. Kalau tuan makan jam 3 itu makan malam sekali. Sahar pekerjaan, aktiviti yang dilakukan di waktu sahur disebut dengan sahur. Ada rahasia dalam Al-Quran, rahasia ini begitu luar biasa. Ya, saya bisa ijazahkan ni. Kalau tuan puan mengamalkan ini selama hidup, itu disifati oleh Al-Quran sebagai penghuni taman surga yang sedang berpetualang di bumi. Dua, akan cepat dikabulkan doanya. Bahkan ada orang yang belum minta Allah sudah kabulkan amalan ni istighfar istighfar astaghfirullahalazim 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih atau bisa rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfirudz bunuba illa ant dalam riwayat hadisnya Allah langsung mengatakan memang tiada yang mengampuni dosa selain aku kata Allah maka nabi pun tersenyum mendengar itu Lantas sahabat bertanya, Ya Rasulullah, kenapa engkau tersenyum? Nabi sampaikan, karena ketika membaca itu Allah menjawab, dan memang tak ada yang mengampuni dosa kecuali aku. Artinya dosa kita diampuni. Istighfar. Itu ada di Quran surah ke-51 ayat 18. Rumus tadi itu, ijazahnya di Quran surah 51 ayat 18. Wabil ashari hum yastaghfirun. Ada orang-orang takwa yang punya sifat ihsan, dia punya rutiniti setiap menjelang fajar dia banyak beristighfar pada Allah. Lepas tahajud, istighfar. Istighfar. Itu cepat mengabulkan doa. Orang yang membiasakan istighfar di waktu sahar, dia diserupakan, disamakan dengan empat orang yang melakukan amalan. Ya, ada empat amalan istimewa di Al-Quran, dilakukan oleh orang-orang istimewa empatnya ini disamai dengan istighfar di waktu sahar. Itu ada di Quran surah ke-3 Ali Imran ayat 17. Quran surah 3 ayat 17. As-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munsiquina wal mustaghfirina bil ashar. As-sabirina orang-orang sabar di orang yang rajin istighfar di waktu sahar ditanamkan oleh Allah kesabaran dalam dirinya. Kesabaran. Ya. Lihatlah mau berangkat ke KL sekarang lihat macetlah, macet sangat dia sabar. Orang banyak klakson dia murojaah Al-Qur'an. Dia tilawah Al-Qur'an. Alhamdulillah yang telah menghadirkan macet bagi hamba sehingga hamba bisa membaca Al-Qur'an. Rajin istighfar. Pernah begitu? Ya, timpi Kenapa lama sekali ni? Sabar. Wasadiqina jujur dalam hidup. Ya, sadiq itu orang yang benar dan membenarkan apa yang Allah perintahkan. Ya. Allah sampaikan misalnya Faqra'u ma tayassara minal Quran, baca Al-Quran walaupun yang pendek-pendek yang mudah-mudah dia benarkan benar ya Allah sadaqallahul azim setelah itu dia baca itulah sadiq kalau dia menambah kebenarannya dengan meyakinkan pada orang pun yang belum yakin maka berubah namanya menjadi sediq sediq orang tak yakin, dia yakin, sediq ya. kenapa warisan itu mesti dua banding satu bagi laki-laki dia belum tahu ilmu, tapi dia yakini saya yakin, saya yakin, yakinnya amantu billah wabi ahkamih maka disebutlah sediq Abu Bakar disebut dengan bergelar Siddiq karena meyakini apapun yang melekat pada Nabi sekalipun itu dia belum ketahui. Ya. Wal qanitin khusyuk dalam ibadah. Orang yang rajin istighfar itu cenderung khusyuk dalam ibadah. Ya, dekat dengan Allah. Kerana itu setelah ayat itu langsung syahid Allah. Ya, syahid Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Nak rajin istighfar itu itu merasakan kedekatan dengan Allah sehingga ketika dia menunaikan solat pun terasa khusyuk dalam dirinya. Ada kerinduan. Ya, itu ada di Al-Baqarah di ayat 45 sampai 46. Bisa di akan-akan dia merasa dipanggil Allah dan bersiap kalau itu menjadi sujud terakhir yang dia tunaikan. Alladzina rabbihim wa annahum raji'un. Ada orang khusyuk saat akan menunaikan solat, dia merasa Allah telah memanggilnya, dia persiapkan dirinya dan dia merasakan sekalipun aku sujud dipanggil oleh Allah, aku siap menjadi sujud terakhir yang aku tunaikan saat ini. Mau seperti itu? Nanti sebentar lagi lah Jumat ya. <laughs> Kalau tiba aja. Ya. Okay. Ada orang-orang itu siap yang panggil Allah. Labbaik ya Allah. Ya. Siap dia. Empat. Ya. Maaf sebelum empat. Sifat orang khusyuk dalam solat disebut qanit. Jamaknya qanitin. Di mana ditemukannya? Di Quran surah kedua ayat 238. Paling kanan sebelah atas di pojok usap. Quran surah 2 ayat 238. Hafidhu ala salawati wassalatil wusta waqumu lillahi qaniti. Empat wal munfiqin rajin berinfak berinfak memberi orang-orang yang rajin istighfar diberi oleh Allah keluasan harta dan kelapangan hati luas harta tu bila dia punya harta bisa dibagi tak punya pun dia berbagi walaupun dengan doa atau sikit pun dia beri kelapangan hati bila dia bisa lakukan itu ditambah oleh Allah surganya diberikan seluas langit dan bumi dan amalan pertamanya istighfar. Ditemukan di mana? Quran surah ketiga Ali Imran ayat 133 sampai 134. Quran surah 3 ayat 133 sampai 134. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ayo bergegas jangan banyak fikir untuk istighfar. Ayat, coba coba lihat di mushaf ya. Tengok mushaf. Ada sara'a, ada sa. A. Itu berbeza. Tuan nanti sekejap ni, lepas ni, insya Allah menunaikan Jumaat. Ayat tentang Jumaat menggunakan sa. A. Sila cek, tengok Quran surat 62 ayat 9. Quran surat 62, Quran surat 62 ayat 9. Paling kiri sebelah atas di musab Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah. Fas'au dari kata sa'a. Ah". Tapi istighfar dia menggunakan sara'a wasari'u ila maghfirah. Tuan-puan tengok, tengok terjemah tu terjemahnya samalah. Fas'au bergegas, bersegera, wasari'u dan bersegera bila terjemah itu sama mengapa lafadznya berbeza? Nah, nanti yang biasa baca kitab ada kitab namanya Al-Furuq al-Lughawiyyah. Ya, dikarang oleh Abu Hilal al-Askari membezakan kata-kata yang mirip seperti sama tapi maknanya berbeza. Sa' itu bersegera dengan persiapan, prepare. Punya prepare dulu. Oh, sekarang Jumat jam 1 lewat 9. Ayo bergegas ke masjid tapi jangan langsung berangkat. Prepare dulu. Mandi dulu. Pakai wawangian yang baik. Siapkan hati yang baik. Sehingga ketika masuk masjid khusyuk keadaan kita untuk menyimak khutbah. Itu saat. Seperti Tuan Puan Sa'i, siap-siap dulu. Setelah tawaf, jangan langsung sa'i. Solat dulu dua rakaat. Solat sunnah ba'da tawaf. Minum dua air zam-zam. Ya? Setelah itu sa'i dengan persiapan yang baik hati khusyuk tak tergesa-gesa tapi istighfar tak istighfar menggunakan sara'a berarti kerjakan tanpa harus fikir langsung bergegas berbuat salah sekarang ni siang istighfar sekarang jangan tunda malam karena tuan pun tak tahu kapan maut tu tiba saya mau taubat istighfar malam saja lepas tahajudlah ternyata asar datang malaikat maut assalamualaikum pulang yuk. Hah? Itulah sebabnya kenapa istighfar menggunakan sara'a. Wasari'u. Bergegaslah, bersegeralah untuk istighfar. Jangan banyak fikir. Banyak timbang-timbang tak. Lakukan. Merasa salah lisan, astagfirullah. Istighfar. Merasa salah pandang, astagfirullah. Nah, antara pandangan dengan lisan mengucap, tak boleh ada ya yang tertinggal. Lihat YouTube. Oh, ternyata ada iklan-iklan ni tanpa aurat. Astagfirullah tapi matanya tak beralih. Astagfirullah dah. Tak. Dia berpaling astagfirullah. Itu istighfar. Bila kita bisa melatih itu tiap waktu sahar. Istighfar, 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 istighfar. Ya seperti tadi yang saya ajarkan astagfirullahalazim ladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya atau Allahumma inni zalamtu nafsi faghfirli ya فانه لا يغفر الذنوب الا انت bacakan tu berlatih Allah anugahkan empat hal di dunia diberikan satu hal istimewa di akhirat empat hal ini tanamkan kesabaran diberikan kejujuran dan kemampuan untuk berperilaku jujur benar tiga khusyu dalam ibadah keempat dilapangkan harta dan hatinya di dunia ya di akhirat diberikan oleh Allah jalur ke surga melalui taman-taman surga. Tempatnya indah. Semoga kita digolongkan termasuk dalam golongan demikian, okay. Nah, Imam Nawawi dibekali oleh ayahnya itu kue kering dan minyak zaitun tadi dan zaitun, kue kering dan zaitun tak disebutkan apakah minyak atau buah. Ya, yeah. kue kering dan zaitun yang dimakan dilakukan ba'da Isya' Lail. Minumnya dilakukan di waktu sahur. Minum istighfar, minum istighfar. Makan? Lail, ba'da isya makan, menulis istirahat. Nanti bila masih ada masanya kita cerita bagaimana beliau belajar, membaca dan seterusnya. Kita urutkan. Saya tak ingin banyak bercerita. Kalau cerita tuan puan cukup baca kitab selesai lah. Kita sedang bicara manhaj sekarang. Manhaj. Ayahnya memastikan anak beliau mesti makan dari yang halal saja saking ingin memastikannya beliaulah yang terus membawakan makanannya sampai anaknya itu wafat sampai meninggal dilakukan selama hidupnya imam an-nawawi meninggal ayahnya masih hidup kurang lebih 7 tahun makannya imam nawawi malam ba'da isya minumnya di waktu sahar dalam artian sahur jadi saya tanya pada bapak ibu tuan puan ya Imam Nawawi ini kira-kira kalau siang makan tak? Minum tak? Berarti beliau puasa selama hidupnya. Ya. Tu lihat kalau berkah tu makan sikit tapi ilmu banyak. Makan sikit tapi tenaga banyak, berkah tu. Ya. Orang sekarang balik ya. Cakap sikit makan banyak. Ya. <laughs> Ada yang cakap banyak makan banyak tu. Ah ini tak Ya, makan sikit, ilmu banyak. Dan kita dapatkan saat Ramadhan cuma sikit saja makan, sahur sikit saja minum, ya air gula lah kita minum. Ya saat buka tu, awal mulanya kan semua pengen tu buah naga atau alpukat, avocado, apa. semua dikumpulkan dan yang diminum cuma teh manis tu. Ya air gula setiap saja selesai kan? Tapi bisa tarawih, bisa hatta Quran bisa kita banyak istighfar Ramadhan. Sekarang kenapa Ramadan lepas makan banyak ibadah sikit? Hah? Ah, coba Cuba cek, bukan karena banyak sikitnya. Cuba lihat berkahnya. Ayah Imam Nawawi selalu memastikan anaknya tak boleh sentuh makanan kecuali makanan tu halal dia makan. Di ya, tuan puan kalau menginginkan anaknya, budak-budak yang kecil-kecil tu menjadi imam besar kemudian hari, pastikan semua makanan dan minuman dia halal. Jangan pernah bawa yang haram ke dalam rumah. Kami punya sekolah khusus untuk mencetak ulama saja di Indonesia di Bekasi. Hanya terima 40 dalam setahun. Yang daftar bisa 1000. Mula menerima dari usia 3 tahun. Jenjangnya sampai PhD, sampai doktora, sampai S3. Jadi diterima 40 dari usia kecil-kecil, budak-budak 3 tahun, 4 tahun, dia belajar sampai dia dapat PhD. Scholarship. KB nya saat datang kelompok bermain ha, mesti diantar oleh ayah ibunya dengan seragam tempat dia bekerja profesinya apa ya, bila dia semisal saja polis dia pakai pakaian polis dia hantar anaknya ke sekolah perhatikan lalu kami ajarkan pada anaknya cakap kepada orang tuanya ayah aku mau belajar di sini tolong ayah cari yang halal jangan pernah cari yang haram karena nanti akan merusak pelajaranku di sini disampaikan itu oleh anaknya yang baru berusia 4 tahun. Anaknya ayahnya perlu anaknya dia menangis dia pamit pergi. Bukan anak yang cium tangan ayah, ayah cium tangan anak. Usia 5 tahun di TK kindergarten itu 5 juz hafalan Quran. Ibtidaiyah, elementary, ya SD 30 juz. Kita wisuda di Mekah di Madinah baru masuk boarding pondok 6 tahun. Ya, itu scholarship semua hanya bawa tubuh saja. Tak boleh bawa pakaian, tak boleh bawa yang lain. Semua kami sediakan. Ya. 100% scholarship, full scholarship. Sampai lalu ya, college sampai ke PhD. Lalu pulang kembali ke daerah masing-masing untuk mengajar lagi. Kalimat pertama yang disampaikan pada bapak ibunya, jangan pernah cari yang haram. Nah, tuan pun begini, saya tak mahu datang ke sini. Saya tak minta apapun. Saya datang sendiri tiket sendiri, mengajar sendiri, saya tak minta apa pun termasuk pada panitia semua niaga saya dengan Allah tapi semua kedatangan saya ini hanya untuk menyabarkan salah satunya pastikan semua yang melekat pada diri kita itu disukai oleh Allah jangan pernah cari yang haram berat timbangan kita saat kembali kepada Allah Nabi cakap, Nabi sampaikan setiap yang haram masuk ke perut diri kita ini itu sama sahaja dengan bahan bakar neraka sama kita mengumpankan diri kita ke dalam mereka. ini keberkahan Imam Nawawi yang pertama yang kedua ayahnya ini punya sifat istimewa yang kedua selain memastikan hartanya halal beliau juga zuhud dalam urusan dunia zuhud orang ini disebut zahid zahid zuhud itu bukan tinggalkan dunia bukan Tinggalkan dunia, lari ke gua saja, ke kafe, tak? Lari ke gunung-gunung, tak? Zuhud itu dalam arti secukupnya saja memenuhi kebutuhan dunia. Kalau haus itu artinya apa? Haus artinya apa? Ya, Artinya butuh minum. Ya kan? Ya. Artinya butuh apa? Minum. Bila adanya air putih ini saja, air bening, yang penting haus hilang, minum. Itulah zuhud. Tidak harus tuan pesan. Mana avokadonya? Mana buah naganya? Ya, saya pengen naganya yang dari China sana lah. <tik> Bila semua diinginkan, itu syahwat namanya. Tapi saat kita melihat sesuai kebutuhan, apa yang tubuh butuhkan, itu yang kita dapati, maka itulah zuhud namanya. Saya ingin berpakaian. Apa fungsi pakaian? Menutup aurat dengan baik. Melihat orang senang. Bukan ingin riak. Sepanjang kita penuhi kebutuhan pakaian sesuai dengan sifat kita yang membutuhkannya. Sifat membutuhkan. Janganlah pakai jas, pakai dasi, pergi ke tani, sawah, berkebun. Kan bukan sesuai sifat. Sesuai sifat kebutuhan kita dapatkan, zuhud. Tak semua yang kita tengok di mall tu pengen kita beli. Hah? Apakah salah membeli dengan harta yang halal? Tak salah. Tapi kalau tuan puan ingin memiliki sifat zuhud, maka yang pertama standarnya, batas standarnya adalah yang dibutuhkan oleh diri kita, itu yang kemudian kita persiapkan. Nah, ayah Imam An-Nawawi ini, Syekh Syaraf ini melihat sifat zuhudnya sebagai timbangan di akhirat kelak hisab. Apa maknanya? Maaf ya? Maaf, maaf. Ya, mohon ampun ni saya tanya ni. Kita ni dihisab tak di akhirat? Hisab. Diri kita saja atau semua yang melekat pada diri kita? Semua. Artinya pakaian tuan-puan, pakaian saya pun dihisab. Ya? Kereta tu dihisab. Kasut dihisab. Semua dihisab. Dari mana dapat? Kemana digunakan? Pulang dari sini, Tengok lemari pakaian di rumah tu. Buka. Apa lemari bahasa Malaysia ini? Lemari ya? Buka lemari itu, tengok pakaian. Berapa banyak pakaian yang sudah digunakan untuk ibadah kepada Allah? Karena dihisap. Kerana tu, Syekh Syaraf membeli apapun timbangannya dihisap. Kenapa makan secukupnya? Bukan karena zuhudnya yang saya makan ini dihisap. Yang saya pakai ini dihisap. Tuan puan bawa kereta banyak berjejer tu di luar masjid. itu dihisap berapa kali digunakan untuk mengantar tuan puan ke masjid, ke majlis ilmu, mencari yang halal. Itu dihisap. Berapa banyak tuan puan membeli pakaian yang tuan puan kumpulkan di lemari itu dihisap. Sudah dipakai untuk solat. Saya mencoba mengikuti itu setiap dapat yang baru saya gunakan dulu solat. Sehingga ketika dihisap, ya Adi Hidayat, dari mana engkau gunakan, ke mana engkau pergunakan. Dari mana engkau dapatkan ya Allah engkau yang Maha tahu hamba dapatkan hadiah dari si Kemana Ke mana engkau gunakan pakaiannya berbicara, ya Allah saya digunakan oleh hamba-Mu Adi Hidayah untuk menunaikan salat sujud kepadamu. Adakah di antara perangkat hidup kita yang belum digunakan untuk ibadah? Kita dihisab. Dan ajal kita kapan saja ditetapkan oleh Allah kita pulang. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la Bila tiba masa ni kita pulang, pulang. Tak bisa maju, tak bisa mundur. Saat pulang itu, ini timbangan pertama. Ini kita belajar manhaj. Nah, bila hidup ini sudah begini, semua kerana Allah, makan kerana Allah, yakin akan dihisab, itulah ihsan. Bila kita punya dua sifat ini saja, memastikan yang halal, zuhud dalam urusan dunia, maka berkah mengalir pada keluarga kita, sekalipun kita bukan tuan guru, bukan ulama, bukan ahli ilmu. Ayahnya bukan tuan guru Tapi anaknya menjadi imam dari semua tuan guru Dan melampaui masanya ya. Jelas sampai sini? Faham ke? Bila sudah faham kita tutup lah <laughs> Satu Ini kita baru mengaji 0,5% saja Belum selesai kita ya. Baru mukaddimah kita belum mulai ini Dua Ya, jadi bila ingin belajar tentang Imam Nawawi, yang pertama pastikan semua yang dimakan, semua kebutuhan hidup itu halal menurut Allah dan dikonsumsi sesuai kebutuhan kita. Ya, yang pelajar-pelajar ni ya, yang di universiti di pondok-pondok ni -pondok, pastikan makanan halal. Ya. Di disesuaikan sesuai kebutuhan tubuh, jangan terlalu banyak makan. Minum cukupkan supaya ilmunya yang banyak. Ya, Yuk kita teruskan dua. Ketika Allah berikan keberkahan pada dirinya, maka diberikan pula keberkahan pada jiwanya. Dibimbing oleh Allah jiwanya. Bimbingan kepada jiwa bagi para nabi disebut dengan wahyu. Bimbingan kepada manusia biasa disebut dengan ilham. Ya? Bimbingan kepada para nabi rasul disebut dengan apa? wahyu. Manusia biasa disebut dengan apa? Ilham. Maka dibimbinglah beliau ini, Syekh Syaraf ini, ya, dengan keadaannya yang luar biasa, sifat zuhudnya, dibimbing oleh Allah untuk memberikan nama pada anaknya yang terlahir ini dengan nama Yahya. Nama penting. Yahya. Boleh tulis kita pakai dalil ya? Ya, saya senang Quran, hadis, Quran, hadis. Jadi tak lepas dari dua tu. Ya, Quran, hadis, Quran, hadis. Nama. Di Quran kita ambil tengok satu tadi banyak tuan sekarang kita contohkan puan yang perempuan. Quran surah ke-3 Ali Imran ayat ke-36. Quran surah 3 Ali Imran ayat 36. Sebelah kiri ya, tengah. Nanti kalau ada masa saya datang lagi sini, bolehlah bikin daurah khusus Quran ya cara menghafal Quran cepat gitu ya. Ha, supaya nanti bisa belajar, nanti bila ada masa saya pun bawa buku tu bisa dibagi. Karena kami tak jual, kami hanya bagi wakaf, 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 ya, cetak. Beza kalau yang lain jangan disamakan, karena nanti ada sifat-sifat yang berbeza. Nanti satu masa ada waktu kami ke sini lagi. Nah, ha, boleh nanti yang pondok-pondok bisa datang, nanti saya bawa budak-budak kami yang kecil-kecil tu, anak-anak, supaya kita share cara menghafal Quran. Ya. Insyaallah. Quran surah 3 Ali Imran ayat 36 paling kiri di pertengahan. Ada? Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unta. Ada? Wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adzakaru kal unta wa inni sammaytuha Maryam. Lihat kalimatnya wa inni sammaytuha Maryam. Nih. Lalu aku beri nama anak itu dengan nama Maryam. Ketika Hanna mulai melahirkan, ternyata yang terlahir itu perempuan. Dia harap-harap laki-laki, ternyata yang terlahir perempuan. Karena memang anak itu di antara hak prerogatifnya Allah Subhanahu wa taala. Ya, wa ya'lamu ma arham. Itu ada di Quran surah ke-31 Luqman di ayat 34. Ada lima hak prerogatif Allah yang tak boleh siapapun tahu dari makhluk termasuk malaikat tak boleh tahu ya innallaha indahu ilmus ah. tentang kiamat kapan terjadi kiamat ya jadi kalau ada orang cakap sekarang kiamat akan terjadi tahun sekian tanggal sekian ah itu hoax lah pernah di Indonesia ada berita warta menyebar kiamat akan terjadi tanggal 9 bulan 9 tahun 1999 saya sedang digaruk waktu itu sebagian tokoh-tokoh tutup lah dengan hoax itu ternyata tak terjadi Orang itu cakap diundur tahun 2012. Tanggal 12 bulan 12 tahun 2012 ternyata tak terjadi pula. Ya yeah. innallaha indahu ilmus saah. Kiamat waktu tepatnya kapan? Jam berapa? Detik berapa? Minit berapa? Wa yunadzilul ghais kepastian cuaca. Kerana tu sekarang adanya perakiraan bukan kepastian. Kita lihat-lihat mendung awannya ternyata tak hujan. Ya. Yeah. Wa ya'lamu ma arham dan semua proses yang terjadi di dalam rahim Ya, tentang qadanya, rezekinya, keadaan dirinya dan sebagainya. Sampai kemudian dia terakhir. Kemarin nampak di Indonesia USG-nya laki-laki ternyata lahir perempuan. Ya, bisa terjadi. Wa ma tadri nafsu taksibu akan terjadi kemudian. Lepas ni apa yang terjadi nanti? Kita tak tahu. Wa ma tadri bi ayyi ardin tamut dan di mana engkau akan meninggal? Allahu a'lam. Tuan-tuan tinggal di Malaysia, di Selangor, ternyata mungkin bisa wafat di Mekah, Bisa wafat di Jakarta Kerana tu ulama mengatakan Dimanapun beraktivitas terfikir Berbuat yang salah maksiat Bayangkan akan wafat Itu akan menjaga kita tetap baik dalam setiap keadaan Ya Nah ini lahir dia ingin Menjadi laki-laki Baiknya Ternyata Allah berkehendak perempuan Kerana waktu itu sudah viral Ini anaknya Imran Almarhum kerana Imran meninggal Sebelum Maryam lahir Ya, Anak ini karena bapaknya saleh, ibunya salihah, viral akan ada nabi terlahir di masa itu, maka berharap anaknya laki-laki. Ternyata terlahir perempuan. Poin kita, ketika lahir ini anak perempuan, diberilah nama. Wa inni samai tuha Maryam. Maryam. Ini poin kita. Perempuan yang terjaga, yang terhormat, terjaga afifat, Maryam. Maryam hadisnya hadis saya tuliskan dulu kita ambil yang sunan Abu Daud dulu tak apa tak apa bismillah tak apa nanti kalau sudah habis insyaallah uh, Abu Daud Sunan Abu Daud number 4948 Imam Abu Daud tak pernah jumpa Nabi dia terima hadis ini dari Amr bin Aun Amr bin A'un Amr bin A'un menerima hadis ini dari Musaddad Musaddad menerima hadis ini dari Husein Husein mendapatkan hadis ini dari Dawud bin Amr Dawud bin Amr mendapati hadis ini Dari Abdullah bin Abi Zakaria Ibn Abi Zakaria Abi Zakaria ni nama aslinya Iyas bin Marsad. Iyas bin Marfad. Abi Zakaria menerima dari Abu Darda. Nah Abu Darda inilah yang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Darda menerima dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis ni diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dari Amr bin Aun. Amr bin Aun menerima dari Musaddad. Kalau kita pakai redaksi hadisnya, hadatsana Amr bin Aun qala akhbarana wa hadatsana Musaddad hadatsana Husaim kemudian an Daud ibnu Amr an Abdullah ibnu Abi Zakaria an Abi Darda radhiyallahu taala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay, apa hadisnya? <tuh> Innakum tudauna yom qiyamati... kiamati bi asmaikum wa asmai abaikum fa ahsinu asmaakum. Faham? Tak. Innakum Uh, izinkan saya terjemahkan dengan nahunya ya supaya agak dalam kita mengkaji innakum inna harfu nasbin wa tawkidin tansibul isma wa tarfa'ul khabara mabniyun alal fathi la mahalla lahu al i'rabi inna itu huruf untuk menguatkan sebuah hukum bila ada informasi dibuka dengan inna maka tancapkan informasi dalam jiwa kita terdalam jangan goyah Nasab itu kalau dalam gramatikal menjadikan kalimat setelah inna itu fathah harakatnya. Masjid ada inna innal masjidah Tapi dalam makna di balagha orang berkata orang Arab cakap nasaba rajulu asahu fil ardi. Seseorang menancapkan tongkatnya di bumi dengan kokoh tak goyah dia. Maksudnya apa? Bila ada kalimat dibuka dengan inna, tancapkan informasi dalam hati dalam jiwa kita jangan goyah. Innakum sungguh tancapkan dalam jiwa kalian jangan goyah kata Nabi. Kalian semua tu tudauna yaumal qiyamati akan dipanggil kita hari kiamat. Dipanggil. Nada munadi fulan fulan fulan. Bi asmaikum dengan nama-nama yang melekat pada diri kalian. Wa asma'i abaikum dan nama bapa-bapa yang dinasabkan pada kalian. Saya Adi Hidayat bin Muhammad. Dipanggil Adi Hidayat bin Muhammad. Fulan bin Fulan, Fulan bin Fulan. Ada riwayat lain nanti bi asma ummahatikum dinisbatkan pada ibu. Ya, seperti Isa bin Maryam. Isa. Atau yang mohon maaf terjadi kecelakaan-kecelakaan yang kita jauhi ya. Yang zina itu kalau dia zina walaupun dinikahi tetap nasabnya nyambungnya ke ibu kerana tu jaga diri ya. Jaga diri baik-baik jauhi maksiat. era-nya sekarang sudah berubah ya? Balik. Fa ahsinu asma'akum. Maka Nabi sampaikan, baguskanlah nama-nama kalian tu. Baguskan nama-nama kalian tu. Di nama-nama kita ni akan dipanggil di hari kiamat kata Nabi, pastikan umat-umat Nabi tu namanya baik-baik saat dipanggil. Ya. Kerana tu dalam Islam tak boleh kita memberikan nama-nama yang tak baik nama-nama gelar-gelar yang yang tak elok tak boleh ya, bahkan ada nama yang tak baik itu pernah ada seorang perempuan di zaman Nabi namanya itu tak baik namanya Asiyah ada dalam hadis lanjutan nomor hadis 4592 4000 maaf 4952 maaf 4952 ya Imam Abu Daud menerima dari Ahmad bin Hanbal rawinya Ahmad bin Hanbal dan Musaddad Imam Abu Daud menerima dari Ahmad bin Hanbal dan Musaddad Ahmad bin Hanbal Musaddad menerima dari Yahya bukan Yahya Imam Nawawi yang lain ya Yahya menerima dari Ubaidillah Ubaidillah menerima dari Nafi' a. Nafi menerima dari Ibnu Umar Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma. Ibnu Umar menerima dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sanadnya. Apa kata Nabi? Disampaikan kepada Nabi seorang perempuan namanya Asiyah lalu qala Nabi bersabda anti jamilah. Namamu bukan Asiyah, namamu Jamilah. Digantilah oleh Nabi. Asiyah itu yang bermaksiat, Kenapa diberi nama maksiat? Karena maksiat itu kebanggaan di era jahiliyah. Kalau tak bermaksiat tak banggalah dia. Ya. Dia orang jahiliyah tu disebut jahiliyah karena senang berbuat maksiat. Zina khatam. Mabuk tu mabuk, pemula saja mabuk tu lima kali dalam sehari. Pemula. Pemabuk pemula tu lima kali dalam sehari era jahiliyah. Nanti ayat-ayat tentang mabuk berhenti itu karena permintaan Umar bin Khattab. Lima kali dalam semula, dalam sehari. Itu pemula khatam. Sehingga kalau berbuat maksiat bangga. Nah, lahir perempuan ini, tumbuh dewasa, diberi nama Asiyah yang berbuat maksiat. Maka dihadapkan pada Nabi setelah masuk Islam, Nabi mengganti namanya dari Asiyah menjadi Jamila. Ya, itu dikonfirmasi oleh Imam Al-Bukhari. Di Imam Al-Bukhari nomor hadis 6178. Di Al-Bukhari nomor hadis 6178 dengan rawi yang sama ya, Al-Bukhari menerima dari siapa? ada Musaddad, Musaddad menerima dari Yahya Yahya dari Umbaidillah, Umbaidillah dari Nafi Nafi dari Ibn Umar, Ibn Umar dari Nabi SAW. riwayat yang sama, jadi hadis dengan hadis saling menguatkan jelas ya? anti jamilah kata Nabi, kamu bukan pelaku maksiat engkau orang yang elok elok dalam akhlak, dalam perilaku dan seterusnya Ah ha, jadi ini boleh, boleh mengganti nama dari yang maknanya tak baik menjadi makna yang baik. Hati-hati ya. Hati-hati sudah dicek namanya? Coba dicek lagi. Ha? Nama itu doa. Ah, ha? a'udzubillah. Jangan sampai terjadi. Ada nama-nama setan pun ada. Ya, dicek ada sembilan jenis setan. Nanti mungkin kalau tiba masa datang lagi sini, fisik ya. Kita bolehlah belajar fikih setan. Belum pernah dibincangkan ya? belum pernah ada tuh. Ya. Padahal mesti kita belajar. Kalau kita tahu jalan yang lapang saja, jalan yang bagus saja tak pernah tahu di mana ada yang jalan tak baiknya terpelesetlah kita. Kalau kita menghafal malaikat 10 bagus, tapi tak pernah tahu setan bahaya. Mesti tahu. Di dalam Al-Qur'an syaitan disebutkan sama banyaknya dengan malaikat. Malaikat 88 kali, syaitan 88 kali. Malaikat mensupport takwa, syaitan memprovok nafsu. Ya, nafsu dan takwa itu pasangan nafsu dengan takwa dengan makna yang sama disebutkan sama 115 kali. Jadi kalau ada masa nanti kita bisa belajar itu, kenali itu. Di antara nama-namanya banyaklah. Bisa masjid itu tidak luput dari setan, ada setannya. Namanya Khanzab. Khanzab dia akan menggoda orang yang akan sholat jadi kalau tuan nanti puan mau sholat dibiarkanlah sama dia fokuslah kita fokus tapi setelah kita bertakbir di Abu Daud fayaqulu syaitanu Nabi katakan maka setan mulai bertugas dia Ya, uzkur kada, uzkur kada. Ingat ni, ingat ni. Perkara-perkara mana saja yang tak boleh kita ingat, tak mau kita ingat, itu tertiba ingat kita semua. Di mana tadi saya taruh kasut dia? Mobil bagaimana nih? Jemuran belum diangkat dah. Itu muncul semua tu. Yang tak ingin kita ingat, dia nampak, dia ingat. Hatta la yash'ur al-musalli kam raka'atan yusalli sampai nanti ada kata Nabi orang solat, dia tak menyadari berapa rakaat dia sedang menunaikan solatnya. Tak ingat dia. Subuh tu dua rakaat bisa jadi tiga lah. Ada syaitan yang bertugas khanzab. Di masjid dia plus menggoda pengurus masjid. Ah itu khanzab. Setan rumah, Namanya Dasim, setan rumah. Bila masuk satu ruangan ucapkan Assalamualaikum, maka dia akan berkata dia cakap pada kawannya tu kawannya dia bawa kawan atau tuan puan dari mana dari mall kan? Dari mall pulang rumah itu ada setan mall. Ibu ada setan mall itu, itu yang membuat senang lihat-lihat sesuatu sampai lupa tak beli ke bawa ke rumah bincang dengan suami. Ya, Dedi tadi tu banyak bagus sekali tas tadi, ya. Di mall tadi tu. Ala Umi ini sudah banyak tas tu bagus-bagus kan kita dihisap. Oh iya Dedi ya. ya. Tapi yang tadi pun bagus tadi lah ya? itu. Itu setan mall ikut ke rumah itu. Maka saat masuk rumah kata Nabi, ucapkan salam. Assalamualaikum. Maka setan yang di rumah tu cakap pada kawan yang datang tadi tak ada tempat untuk kita menetap di sini. Bila anda tak ucapkan salamualaikum, dia berkata pada kawannya kita punya tempat menetap di sini. Ini tempat duduk kita. Itu yang membuat tuan-puan kalau pagi tak ada masalah. Ibu pagi ke dapur biasalah. Ke ruang tengah biasa. Kenapa malam-malam jadi takut? Ya? Mau ke kamar mandi, ke toilet takut. Mau wudu takut. Ya? Ah, itulah syaitan menggoda. Namanya dasim. Saya ajarkan pada anak-anak sejak dia budak, sejak kecil. Anak saya pertama sejak dia usia 3 tahun, namanya Muhammad Hamilul Quran. Pernah pula sini datang 6 tahun lepas. Saya katakan nak ada syaitan namanya Dasim. Dia menunggui kamar-kamar ruang. Kalau masuk ucapkan assalamualaikum dia pergi. Kalau tak ucapkan nanti kakak diganggu. Dia langsung praktikkan dia masuk kamar tu dia masuk bilik dia ucap assalamualaikum Dasim. dia sebutlah namanya tu. Ha, ini, ha? ini nama Imam An-Nawawi diilhamkan oleh Allah kepada ayahandanya Sayyidus Syaraf untuk memberi nama dengan Yahya. Apa itu Yahya? Nama itu doa. Nama doa. Diberi nama, maka sifat hidup kita akan sesuai dengan nama itu. Sifat hidup kita. Yahya. Apa itu Yahya? Yo, karena kita pakai Al-Quran, pakai hadis, kita pakai Quran dulu. Tadi hadis sudah, sekarang Quran. Yahya lima kali disebutkan dalam Al-Quran. Berapa kali? Lima. Satu. Quran surah ketiga Ali Imran. Apa? Apa? Ya. Satu. Satu. Quran surah ketiga Ali Imran ayat 39. Sekaligus nanti saya ijazahkan doa bila sudah menikah tapi belum dikaruniai keturunan. Nah, ini ada di Quran salah satu ayatnya. Karena Yahya juga begitu dulu. Kesifat ayahnya Nabi Zakaria. Dua Quran surah ke-6 ayat 85. Tiga saya cepat Quran surah 19 ayat ke-7. Empat saya pisahkan masih sama Quran surah 19 ayat 12. Lima Quran surah 21 Al-Anbiya ayat 90. Lima. Nama Yahya disebutkan lima kali dalam Al-Quran. Tuan-tuan masih ingat tadi saya cakap apa? Saya katakan Allah mengilhamkan nama ini kepada siapa? Sayyid Syaraf ayahandanya Imam An Nawawi. Nama Yahya itu adalah nama yang istimewa karena diberikan oleh Allah langsung kepada Nabi Zakaria. Bukan Nabi Zakaria yang pilih. Allah berikan. Ya, nanti ada nama-nama yang nama itu Allah langsung yang berikan. Bukan ayah atau ibunya yang mencari. Dan puncak nama itu adalah Rasul teragung, Nabi mulia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama paling mulia dan semua yang melekat kepadanya sifat. Nabi lain zat Adi, ha nah, inilah. Zat Farhan, Al Farhan ada di sini. Ya. Dipanggil Adi supaya membezakan dengan yang lain, itu zat. Sifat kemuliaan yang melekat pada zat. Fulan jujur, fulan sabar, fulan alim, itu sifat. Nabi-nabi yang lain sikit saja sifat, kebanyakan zat. Semua nama yang melekat pada Nabi Muhammad semua sifat-sifat. Sehingga walaupun beliau sudah wafat, sifatnya abadi dengan semua kemuliaannya. Dan dua, sifat yang terkait dengan penghambaannya kepada Allah, serta sifat yang terkait dengan kebaikannya dengan makhluk. Sifat terkait penghambaan kepada Allah disebut Ahmad. Sekali saja disebutkan di Quran, surah 61 ayat ke-6. Sifat sosial baik dengan makhluk empat kali disebutkan dalam Al-Quran. Muhammad. Quran surah 3 ayat 144, Quran surah 33 ayat yang ke-40, Quran surah 47 dengan namanya ayat kedua, Quran surah 48 ayat 29, empat kali. Satu tambah empat berapa? Lima rukun Islam. Yang satu syahadat, tauhid kepada Allah, yang keempat syariat. Syariat itu implementasinya sosial. Salat syariat apa implementasinya? Tanha anil fahsya'i wal munkar. Sampai ke haji. Semua diwakili dengan dua nama ini saja, Ahmad dan Muhammad. Ya, kita balik kembali kepada Yahya. Lima kali disebutkan dalam Al-Quran. Jadi saya mau kata begini, saya mau kata Syaraf Syekh Syaraf ini Saking zuhudnya, dekatnya dengan Allah Sekalipun profesinya hanya seorang yang punya toko Maka Allah berikan ilham kebaikan pada dirinya Urusan nama anak pun Allah bimbing Itu maksudnya jadi kalau tuan puan ni baik, hartanya halal, hidupnya baik, Allah bimbing kita. Berat, berbuat maksiat tu tak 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 bisa, susah. Melangkah ke tempat yang tak baik tak bisa. Semua terjaga. Itu ilham dari Allah. Penjagaan. Diberilah nama Yahya. Yahya disebutkan lima kali dalam Al-Quran dengan tujuh sifat mulia, tujuh sifat. Nah, sifat inilah manhaj menjadi seperti Imam An Nawawi. Tujuh ini. Saya garis bawahi yang Quran surah 19 ayat 12. Yuk. Kita agak bersabar sikit ya. Karena saya agak dalam kita bahas ni. Supaya pelan-pelan dapat sikit tapi paham lebih bagus. Daripada banyak tapi cerita. Nanti informasi yang dapat cuma cerita saja. Satu cara berikhtiar. Quran surah ketiga ayat 39 Bapak ibu seperti tuan puan ketahui Kita kembali dulu ke Yahya putranya Nabi Zakaria Nabi Zakaria itu difonis secara medis Mohon maaf puan mohon maaf ibu Istri beliau secara medis secara kesehatan difonis tidak mungkin punya anak Tak mungkin punya keturunan Ya, Dia punya sifat Sudah monofos Dan maaf mandul ya, Secara medis tak mungkin punya keturunan tapi yang paling menakjubkan, paling menarik, Nabi Zakaria itu tak pernah putus berdoa kepada Allah. Nah, ini yang mau saya bahas. Ya, yang mau saya bincangkan tu ini. Tak pernah putus berdoa. Istri Nabi Zakaria ni namanya Elia Sobat. Dalam bahasa Latin dikenal dengan Elisabeth. Adiknya Hannah. Hannah ini istrinya Imran. Ya, Imran dengan Hannah melahirkan Maryam. Zakaria menikah dengan Elia Sobat, Elisabeth nanti melahirkan Yahya. Ya karena itu nanti Zakaria merawat Maryam, ya Maryam melahirkan Isa, Isa didampingi oleh Yahya. Nyambunglah semua, berkah keluarga semua. Lalu apa yang terjadi? Ini ikhtiarnya. Nabi Zakaria selalu berdoa, bermohon kepada Allah. Di antara doa yang viralnya, itu ada di Quran surah 19 ayat 1 sampai 6 karena tujuhnya itu dikabulkan Quran surah 19 ayat 1 sampai 6 Quran surah Maryam kaf ha ya ain sad zikr rahmati abdika abdahu zikr rahmati rabbika abdahu zakariyah iznada rabbahu nidaan khafiyyan qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayba ini tolong highlight di sini walam akum bi du'aika rabbi shaqiyya ini poinnya ya. ya allah sungguh rambutku telah memutih fisikku telah letih tapi hamba tak berputus asa dalam berdoa kepadamu eh uh, mohon maaf bila ada seorang datang ke rumah tuan puan, dia minta di depan pintu. Tuan puan berilah tuan puan, saya lapar, saya lapar. Dia cakap, dia sampaikan satu minit saja. Diberi tak? Kenapa diam? Diberi tak? Ha, belum tentu diberi ya. Tapi dia seharian berdiri depan pintu. Tuan puan tolonglah, tuan puan, tuan tuan puan tolonglah. Dia minta-minta mengangkat tangan diberi tak? Kita beri. Kali pun ada sikit kita beri. Seharian dia beli. Nabi Zakaria berkata kepada Allah dari rambut hamba hitam ya Allah sampai rambut hamba memutih. Dari fisik hamba kuat sampai fisik hamba letih tak putus asa hamba berdoa padamu. Maka fikih doa mengatakan mohonlah kepada Allah dengan bahasa yang menyentuh dan ikhtiar yang baik. Menyentuh bahasa yang menyentuh. Apa menyentuh bahasa Melayunya itu? Yang menarik perhatian Allah untuk memberi. Ya, fikih doa. Misal seperti Nabi Isa bermohon pada Allah, Ya Allah, engkau maha mengetahui bahwa hambamu ini salah. Ya, tapi sekalipun mereka salah, mereka tetap hambamu. Kalau engkau hukum, itu hambamu. Tapi kalau engkau ampuni, dan ya memang engkau lah rahman dan rahim. Coba. Terbayang tak? Ya, kata Nabi Isa, Ya Allah, ini hambamu salah. Tapi kalau engkau mau hukum, itu hambamu. Kalau engkau ampuni, engkau dan rahman dan rahim. Tuhan punya anak. Anaknya berbuat salah. Datang anak itu pada saya, minta perlindungan. Saya datang pada Tuhan, saya katakan, Tuhan, anak ini memang salah. Tapi kalau Tuhan hukum, ini anak Tuhan juga. Tapi kalau Tuhan maafkan, ya memang Tuhan ini kan pengasih untuk anak. Kira-kira dihukum tak? Nah itulah cara berdoa. Ya. Jelas ya? Nah tapi apakah terkabul doa? Belum. Kapan terkabul doa itu? Nah inilah ikhtiarnya. Bila sudah berumah tangga, belum ada dikaruniai keturunan misalnya khusnudhan kepada Allah. Boleh jadi yang Allah inginkan bukan keturunan dulu. Yang Allah inginkan, giat kita bertambah untuk mendekat kepada Allah doanya, tilawahnya belum dikasih itu banyak tahajudnya, khawatir bila dikasih nanti putus tahajud itu puasa banyak, sedekah banyak tingkat dulu meningkat sehingga terbiasa kita beramal setelah terbiasa beramal, baru dikaruniai sehingga tak putus amal itu sekalipun sudah memiliki keturunan maka bagaimana ikhtiarnya? Nabi Zakaria satu kali tengok Maryam yang dirawatnya Maryam itu tinggal disiapkan tempat di mihrab namanya. Mihrab itu satu tempat yang dikhususkan untuk ibadah sahaja. Tak ada yang lain. Ya. Karena itu, mihrab menjadi tempat yang disebut dalam Al-Quran cepat mengabulkan doa. Bila tuan-puan ingin berdoa cepat dikabulkan, salah satu tempat mustajab itu mihrab. Itulah sebabnya kenapa imam punya mihrab. Karena imam memimpin doa untuk makmum. Ya, imam memimpin doa untuk makmum. Tak boleh sembarangan jadi imam punya kualifikasi yang ketat. Ketika dia berdoa di mihrab, tempat itu cepat mengabulkan doa. Ya, dia abadikan nanti di Quran surah ketiga Ali Imran ayat 37. Maryam oleh orang tuanya, ya, dibikinkan dibuatkan mihrab. Ayah meninggal, mihrab sudah ada. Disiapkan untuk dekat dengan Allah. Nah, ini fikih kedua. Kalau ingin seperti anaknya seperti Imam Nawawi, diniatkan dari awal. Kalau belum lahir, niatkan punya anak seperti Imam Nawawi. Kalau sudah terlahir, didik berharap doa pada Allah seperti Imam Nawawi besarnya. Pikir kedua. Lo tempatkan di mana dia? Ya, kita ke orang tuanya dulu. Orang tua buat bikin mihrab. Kalau tak ada ruangan di rumah, tak harus satu ruangan full. Sebentang sejadah pun bisa. Ya, saya waktu lain rumah itu, ya. Saya siapkan satu tempat saya untuk jadi mihrab, sebentang sejadah saja. Tapi jangan campuri dengan dunia. Ibadah saja di situ. Solat di situ, baca Quran di situ, makan keluar dari situ. Update status keluar. Ambil gambar ceklik, maaf tak boleh diganggu sedang di mihrab. Tak keluar. Hanya untuk doa, untuk solat, untuk baca Al-Quran, sila di mihrab. Tempat yang biasa dipijak dengan ibadah, tempat itu berkah. Semakin bertambah berkahnya, di antara berkahnya cepat mengabulkan doa. Kerana itu dianjurkan di Al-Quran dalam hadis banyak berdoa di tempat-tempat yang berkah. Masjidil Haram, Multazam, Rawdah. Itu tempat berkah. Banyak kita berdoa di dalamnya cepat terkabul. Maka Nabi Zakaria saat nengok-tengok Maryam untuk mengantarkan kebutuhan Maryam, ternyata sudah ada semua kebutuhannya. Tuh, coba lihat ya. Kalau orang tua meniatkan kerana Allah mendidik anaknya, rezekinya pun Allah siapkan. Dari kandungan diniatkan, setelah lahir diniatkan supaya dekat dengan Allah, nanti rezekinya Allah hantarkan. Tak perlu payah dia cari. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana. Orang tua yang menyiapkan anaknya kerana Allah, dididik kerana Allah, masukkan pondok kerana Allah, didoakan kerana Allah, maka Allah terima doa dan ikhtiar orang tuanya, Allah rawat dia sampai tumbuhnya. Wa ambataha nabatan hasana, dijaga sampai tumbuhnya dihantarkan. Ya, kullama dakhala alaiha Zakariya Zakariya dididik oleh Zakaria Saleh alim. Maaf, tuan puan ingin sekolahkan anak cari anak cari tempat, cari sekolah, cari madrasah, cari pondok yang tuan gurunya, guru-gurunya satu alim dua saleh. Alim saja tak cukup. Soleh saja tak alim tak cukup cari soleh dan alim cari pondok, cari madrasah yang gurunya, pengajarnya, cikuknya soleh, solehah, alim syarat dua tiga kullama dakhala alaiha zakariya al-mihraba wajad indaha rizqa setiap mengantarkan kebutuhan Maryam itu sudah ada semua kebutuhannya pakaiankah, makanankah, segala rupa tengok yang punya kunci itu yang punya kunci itu cuma Nabi Zakaria. Tapi setiap dibuka, sudah ada kebutuhan. Maka ditanyalah dikonfirmasi, Ya Maryam, mu'anna laki hadha. Maryam dari mana semua ini? Untuk memastikan, dia tahu dari Allah. Untuk memastikan benar tak pendidikan ini. Anak yang sedari kecil dikatakan padanya Allah, dikenalkan dengan Allah, ditarbiyah dengan mendekat pada Allah dan Rasulullah, maka pertama yang keluar di lisan yang mulia itu, kalimat-kalimat tayyibah. Ada budak kecil di Indonesia itu dari kecil dikenalkan dengan Allah. Begitu dia masuk mau disuntik itu vaksin. Yang keluar astagfirullah, astagfirullah. Baru tiga tahun lah dia. Yang keluar itu astagfirullah, astagfirullah. Dekatkan kepada Allah, dia kenal Allah. Dekatkan kepada mainan, robot-robotan dan sebagainya. Dia hafal nama-nama itulah. Ya. Kenalkan dengan Allah. Maka dia cakap, dia katakan, Qalat huwa min indillah. Ya paman, seperti paman tahu semua dari Allah. Bukan itu kalimat pentingnya. Kalimat pentingnya semua yang di Quran penting. Tapi yang terkait dengan kisah kita adalah perhatikan kalimatnya. Inna Allah ya rozukumayyishah biqairi hisab. Ini yang hendak saya jasahkan. Paman seperti paman tahu sungguh Allah itu akan selalu memberi rizki pada siapapun yang Dia kehendaki tanpa batas apapun. Tanpa batas. Nabi Zakaria membaca rizki itu bukan punya makanan, bukan hanya pakaian, bukan hanya kebutuhan materi, tapi keturunan pun rizki. Tuan-puan tenang nih sekarang, tenang, lapang, itu rizki. Ya. Dan itu lapang tuh lebih mahal dibandingkan banyaknya harta. Ya, Tuan-puan pilih ya, saya berikan pilihan. Kaya tapi gelisah atau miskin tapi lapang. Tak ada pilihan ketiga. Kaya tapi gelisah atau miskin tapi tak tenang. Nah ini menunjukkan sakinah itu mahal. Kerana itu dalam rumah tangga, sakinah didahulukan sebelum mawaddah. Quran surah 30 ayat 21. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajak. Litas kunu ilaiha sakinah. Wa ja'ala bainakum mawaddah. Sakinah datang mendahului mawaddah. Karena sekalipun mawaddah ada tanpa sakinah, tak bahagia, tak berjaya kehidupan rumah tangga. Nah ini dilihat oleh Nabi Zakaria Allah memberikan rezeki pada Maryam keturunan pun rezeki tapi hanya diberikan pada siapa yang dikehendaki ijazahnya bila kita membaca ayat Quran di dalamnya ada kalimat Allah berikan kepada siapa yang dikehendaki maka maknanya jadilah kita yang dikehendaki oleh Allah itu bukan tahdid Bukan untuk membatasi, tapi mengajak kita masuk pada golongan yang dikehendaki itu. Maka Nabi Zakaria melihat kepada dirinya apa yang Maryam punyai yang belum dimiliki oleh Nabi Zakaria. Ternyata mihrabnya Maryam. Selama ini Nabi Zakaria berdoa, Maryam berdoa di mihrabnya. Maka beliau bertabaruk dengan mihrabnya Maryam, berdoalah di mihrab itu. Minta kepada Allah. Maka solat ditunaikanlah dalam solat. Indahlah ayat 38. Hunalika di mihrab Maryam itulah da' Zakaria berdoa lah Nabi Zakaria. Qala rabbi habli maka beliau membuka doanya dengan menyebut nama Allah rumus kalau ingin cepat dikabulkan doa satu sebut nama Allah yang sesuai dengan kebutuhan kita. Permintaan kita apa? Cari nama Allah sesuai dengan permintaan itu. Dari mana rumusnya? Di Quran surah 17 ayat 110. Jadi kalau agak panjang sikit apa ya kita melebar sikit. Quran surah 17 ayat 110. Qulid Allah awid ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Bila engkau hamba ku memiliki hajat kepadaku sebut namaku. Bukan update status. Bentangkan sajadah bukan bentangkan Instagram. Bukan buka YouTube lantas tuan puan siapalah itu subscriber ucapkan amin ya. Ha? Innama ashku bathi wa huzni ila Allah kata Nabi aku di surat Yusuf. Aku tu kalau ingin curhat sama Allah. Ha, kerana tu belajarnya yang betul lah. Sorof belajar betul, nahwu belajar betul. Orang sekarang belajarnya pakai YouTube sehingga tasrifnya berbeza. Taba ya tubu YouTuban. Instagrama ya Instagraman dia. Fasbaka yu Facebooku Facebookan banyak orang cakap sekarang di Instagram, aminkan ya. Tak. Buka sejadah hamparkan. Minta. Pertama, sebut nama Allah, Ya Allah. Dua, sebut nama Ya Rahman. Ya Rahman. Kerana nama Rahman itu untuk memberikan semua kasih sayang untuk hamba-hamba di muka bumi ini. Ya, sifat Allah. Dalam ulama itu kalau membuka majlis-majlis seringkali itu membuka dengan satu hadis yang sangat viral Ar-Rahimuna Yarhamuhumur ar Rahman atau dalam riwayat lain yarhamhum ya arrahman tabaraka wa ta'ala irhamu man fid dunya yarhamuhum atau yarhamhum man fis sama rahman i bolehlah kita baca ya rahman ya rahman lalu sebutkan hajat kita ayamma tad'u tapi kalau tuan puan tahu sila pilih nama yang sesuai dengan hajat kita Allah bentangkan nama yang sesuai dengan hajat kita diberilah nama itu dengan al asmaul husna. Nah al asmaul husna ini bukan sekadar nama dia 99 tak. Semua nama itu dipilihkan oleh Allah sesuai hajat kita. Tuan puan butuh rezeki sebut namanya ya razzaq. Ada masalah ingin ada solusi sebut namanya ya al fattah. Belajar di pondok ingin dibuka ilmu sebut namanya ya alim. Banyak problem lah kita minta pada Allah sebut ya sabar. Ini tak perlu semua disebut. Semua disebut ya sabar tak punya problem dikasihlah problem tu. Pilih nama sesuai kebutuhan hajat kita. Nabi Zakaria difonis orang cakap orang kata ini tak mungkin punya keturunan terbatas dia. Maka beliau memilih nama Allah yang memberi tanpa batasan. Wahab. Dialihkan ke permohonan hab Qala rabbi habli Ya Allah Silap tengok terjemahannya Mereka kata Hamba tak mungkin punya keturunan Karena isti hamba punya keterbatasan Maka hamba mohon kepada engkau saja Yang memberi tanpa batasan Miladungka dari sisimu saja Karena orang cakap tak mungkin dari mereka Maka hamba minta darimu saja Ya Rabbi habli dan Daa Zakaria, Rabbah, qala Rabbi habli min ladungka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Ya Allah, darimu sahaja anugerahkan keturunan yang baik, engkau pasti mendengar doa hamba. Perhatikan terjemahannya, tafsirnya. Kalau pada yang Maha mendengar pun tak terkabul, lantas kepada siapa lagi ya Allah hamba mesti bermohon? Nah itu yang saya maksud tadi itu merayu Allah dengan kalimat-kalimat yang halus. Bila kepadamu yang maha mendengar tak dikabulkan, lantas kepada siapa ya Allah hamba mesti bermohon. Itu doa dimohonkan dalam solat, dalam berdiri. Ya, belum selesai, belum usai solat masih berdiri dan ditunaikannya di mihrab, mihrabnya Maria. Maka apa yang terjadi? Tanpa jeda selesai berdoa, belum selesai solat selesai berdoa, turun malaikat langsung menyampaikan berita menggunakan fa fanadathul malaikatu ha fa fa tu dalam ilmu nahwu harfu atfin rabitin baina syai'aini bila hudud huruf konjungsi penyambung dua peristiwa tanpa jeda peristiwa pertama doa yang dipanjatkan nabi zakaria peristiwa kedua pengabulan dari Allah atas doa yang dimohonkan antara bermohon dengan mengabulkan tanpa jeda tak ada jeda sama sekali. Selesai berdoa, seketika turun jawaban. Turun malaikat mengabarkan, "Annallaha yubasysyiruka biyahya. Allah kirimkan berita gembira, kasih kabar gembira, engkau akan punya keturunan, namanya dipilihkan langsung oleh Allah, Yahya. Mana? Yahya. Bingunglah Nabi Zakaria, qala rabbi an yakunu Ya Allah bagaimana bisa dapat anak sementara istriku, ya? Sudah divonis tidak mungkin mendapati keturunan. Ya Allah balik tanya kamu ini bagaimana? Tadi minta sekarang dikasih malah bingung, malah bimbang. Ya? Maka disuruhlah dia kemudian untuk berzikir kepada Allah selama tiga hari penuh. Ya. Karena nanya tadi. Kalau sudah jelas, sudah paham, jangan banyak tanya lah. Ya. Terima anugerah, laksanakan. Maka dapatlah itu Yahya yang belum dapat keturunan buat mihrab ya doa minta dalam solat bacakan ayat ni rakaat pertama ayat 38 rakaat kedua ayat 39 saya pernah ijazahkan ni pada murid di Melbourne di Australia 8 tahun belum dikaruniai keturunan niatkan kerana Allah ikhlas dia buat mihrab bentangan sejadah lepas tu sekitar 3 bulan ya tertiba kemudian mengabari kepada kami istrinya teriak katanya dapat kabar alhamdulillah dia positiflah Ya, mengandung, punya anak, kami beri nama Ihsan. Setelah 8 tahun. Ayat ini. Yahya. Nah, ini prosesnya Nabi Zakaria mendapatkan Yahya. Nah, maksud maksud saya menyampaikan begini. Boleh jadi proses membentuk Imam Nawawi itu tidak semudah yang kita harapkan. Butuh proses lah. Sabar. Siapkan dulu. Ya. Tunggu dulu. Bila ada, siapkan. Setelah nampak terlihat dalam dirinya, ya, sifat-sifat kebaikan, segera isi. Apa sifat-sifat kebaikan diantaranya? Nah, pindahlah ayatnya ke sini. Quran surat 6 ayat 85. Ini semua saling tersambung. Saling tersambung. Ya. Wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum minas salihin. Nah itu syahid. Ada ayatnya? Quran surat 6 ayat 85. Wa Zakaria wa Yahya, ada nya. Wa Isa wa Ilyas kullum minas salihin. Tanda pertama nampaklah mau hibah sifat soleh pada anak itu. Soleh. Coba tengok anak itu ya. Kalau dia diberikan yang halal, yang baik-baik, nanti akan nampak perilaku soleh dalam dirinya. Tapi ada yang khas. Misal, saya beri contoh. Anak ini agak berbeza nih. Senang ke masjid. Senang dia tilawah Quran. Ya. Saya ada anak kecil tu di kindergarten. Anak ini unik. Dia senangnya dengan Quran. Kalau ada subjek lain di sekolah tu, dia tak mahu. Dia keluar. Dia baca Quran. Temannya paksa dia bermain dia nangis. Nah kalau sudah menemukan yang begitu tanda pertama Allah pilihkan keturunan yang ingin diberikan keistimewaan beza dengan yang lain. Mau hibah. Kalau belum dapat itu, ikhtiar orang tuanya dari harta yang halal. Orang tuanya soleh dulu, tingkatkan amal soleh. Ya, yeah. solatnya tambah lagi, puasanya tambah. Nanti itu akan mengalir kepada anak. Nah, nunar wa iya Kami berikan rezeki kepadamu, engkau gunakan yang baik, anak ikut baik. Jadi kalau kita menata diri lebih baik, anak kita insya Allah akan ikut jadi baik. Imam Nawawi demikian. Kitab Tobaqat Al-Kubra Juz ke-8 halaman 396. Karya Imam As-Subqi. Talaqat Al-Kubra. Kita pakai referensi supaya bisa dilacak ya. Juz ke-8 halaman 396. Karangan Imam As-Subqi. Imam besar, alim. Imam An-Nawawi Yahya ini saat tumbuh kecilnya beliau mendapati keberkahan fase yang kedua ini. Salih. Coba tengok Bapak Ibu masih ingat ke tadi saya bincang di awal? Yang pilihkan nama siapa? Allah. Yang beri nama Yahya kepada Zakaria siapa? Allah. Maka syaraf, Tuan syaraf, Sayyid syaraf tadi, diberikan bimbingan oleh Allah, beri nama anakmu Yahya. Ketika tumbuh usia tujuh tahun saja, masih kecil ya, usia tujuh tahun, maka terbangunlah ia di tanggal 27 Ramadhan di tahun 638 Hijriah usia Imam Yahya ini 7 tahun 27 Ramadhan ia terbangun lalu melihat cahaya sekitarannya ya cahaya dia kaget sehingga bangunlah ayahnya bangun ayah bangun keluarga ya anaknya cakap ni ada cahaya sekitaran kita ada cahaya sekitaran kita tapi mereka semua yang di rumah tak lihat itu. Mereka tak lihat. Anaknya yang lihat. Ada cahaya sekitaran kita. Maka mereka menyadari bahawa malam itu malam Lailatul Qadar. Malam Al-Qadar. Maka bangunlah semua keluarga itu. Menunaikan ibadah, menghidupkan malam itu. Karena keutamaan kesolehan anak ini. Itu tanda pertama. Tiba-tiba Tuhan pulang. Anak ayah yang kecil yang biasa main. Dia ternyata tiba-tiba sedang baca Al-Quran. Nah, itu tanda dari Allah segera siapkan kalau belum ada nampak itu, siapkan ada seorang ibu datang kepada kami ya, saya cerita orang lain sajalah datang ke pondok kami menangislah dia ya ustaz anak saya ini tak mau sholat katanya saya bilang ibu sudah ingatkan dia sudah, berapa kali? banyaklah tak perlu ibu ingatkan lagi malam ni ibu pulang sholat nanti malam di samping tempat anak ibu tidur Anak ibu tidur, ibu solat di sampingnya, tak usah bangunkan dia, solat saja. Nanti lepas solat, minta sama Allah yang baik minta, ya katakan ya Allah, engkau yang menitipkan dia dalam rahimku, engkau yang menitipkan dia untuk aku lahirkan, dan engkau yang menjadikan dia amanah aku untuk ditanya saat pulang. Ampuni aku bila aku salah sehingga menjadikan anakku tak bisa solat sampai sekarang. Nanti lepas tu tiga hari datang lagi sini ke pondok. Setelah tiga hari nampak ibu itu pukul setengah tujuh lah 6.30am pagi-pagi, morning, datang bawa nasi lemak, orang Malaysia cakap nasi lemak ya, nasi uduk. Ya? Berbinar bahagia dari jauh, dia ketawa, Ustaz, kenapa pula ibu ni? Datang saya tanya, kenapa bu? Alhamdulillah anak saya sudah solat. Saya bilang, bagaimana bisa? Ini kisah nyata. Ternyata di malam tadi itu yang terakhir ketiga, dia bangun, Saat saya mulai mengangkat tangan baru berucap, Ya Allah dia bangun, dia peluk saya menangis. Mama maafkan saya, mama maafkan saya, mama maafkan saya. Tapi ada kalimat yang membuat saya kaget lah. Selama ini saya tak solat pun karena papa pun tak solat. Papanya dibawa tu. Selama ini saya tak solat karena papa tak solat. Akhirnya dari kesadaran anak tu, orang tuanya sadar, dititipkanlah anak itu di pondok untuk belajar sejak sedikit saja kami berikan satu pembimbing ustaz dari kalangan santri coba bimbing dia dari yang tak solat dia solat menghafal Quran menghafaz Quran saya pindah dari Jakarta ke Bekasi mungkin kurang lebih itu ada 11 tahun yang lalu 11 tahun lampau itu kami tinggalkan anak itu sudah hafaz 5 juz dari Al-Quran sekarang mungkin sudah khatam 30 juz anda bayangkan dari tidak solat menjadi penghafal Al-Quran kalau Allah sudah inginkan terjadi ya terjadi. Kami punya kelas menghafaz Quran. Maaf, maaf, maaf Ibu, puan. Khusus untuk perempuan malam. Perempuan malam saya sampaikan pada murid-murid kami, coba tanya baik-baik mereka. Butuh apa? Untuk apa mereka begitu dapat berapa sebulan? Dilaporkanlah Ustaz sekian, kita ganti semua yang mereka dapatkan selama sebulan, tambahkan dengan kebutuhan makanan pokoknya, Berikan pekerjaan yang baik bantu untuk kemas package madu ya. Tawarkan kami beri, asal tinggalkan pekerjaan itu menghafaz Quran. Atau dekat dulu baca Quran. Sekarang ada kelasnya ditinggalkan pekerjaan yang buruk itu, mereka yang tadinya tak kenal Quran bahkan sudah ada yang hafaz Quran 5 juz sekarang. Saya mau cakap begini, kalau tuan-puan tidak mulai sekarang, tuan-puan tertinggal. Karena banyak orang sekarang menyiapkan anak-anaknya menjadi anak-anak yang istimewa di era-era seperti masa sekarang. Nah inilah. Lihat tanda kesolehan anak. Kalau belum ada, buatlah. Fasilitasi anak-anak itu untuk mendapatkan kesolehannya. Titipkan pada guru yang baik. Ajak ke majlis-majlis ilmu. Bawa ke masjid jamaah. Supaya terbentuk kesolehannya. Kalau sudah dapat soleh ini, maka pindahlah ke Quran surah Maryam. Dapat anugerahnya ayat 7, manhajnya ayat 12 inilah yang dilakukan oleh ayahnya Imam An-Nawawi kepada Imam An-Nawawi kecil. Kadang-kadang tuan-puan tak bisa lihat tanda itu. Tuan-puan bawa ke masjid, anak itu mungkin dia bercanda lah, bagaimana lah dia senang. Mungkin ada ustaz yang lihat, tuan guru lihat, ulama lihat. Bisa terjadi. Imam An Nawawi ini, Imam Yahya, ditemukan tanda kesolehannya justru bukan oleh ayahnya. Oleh ayahnya merasakan itu, tapi penguatnya ada pada seorang yang soleh, namanya Syekh Yasin bin Yusuf Al Markashi, seorang alim makrifat dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Imam Nawawi kecil, Imam Yahya kecil, usia tujuh tahun ada tanda tadi belum terbaca oleh keluarganya. Usia 10 tahun dibawalah ia ke toko ayahnya. Di toko itulah ternyata anak ini bukan berjaga toko, dia baca Quran, baca Quran, baca Quran. Lalu anak-anak temannya, budak-budak sebayanya bawa dia paksa untuk bermain. Dia nangis. Sedih dia menangis. Tak mau dia bermain. Lalu untuk menghargai temannya dia datang, tapi yang dia bawa mushaf, dia baca Quran lagi. Lewatlah Syekh Yasin bin Yusuf Al-Markashi, alim besar, ya, yeah. Lewat melihat anak itu takjub dengan anak itu. Dekati anak itu dilihat sekejap. Lalu dicarilah orang yang tahu siapa ayahnya disampaikanlah pada ayahnya dinasihati. Rawatlah anak ini dengan baik titipkan dia pada orang alim karena Allah Subhanahu wa taala terlihat dari tandanya menghendaki dia jadi ulama besar yang melintasi zamannya. Orang ini tadinya tak percaya nantas mengatakan, "Apakah Anda seorang peramal? Saya bukan peramal." saya diberikan oleh Allah untuk melihat tanda kebaikan pada anak itu. Maka dikisahkan kepada orang tuanya, dibincangkanlah ini. Orang tuanya melihat itu, sejak saat itulah dititipkan kepada guru yang saleh untuk mendidiknya. 10 tahun. 8 tahun, 10 sampai usia 18 tahun, dititipkanlah di daerah Nawa ini kepada orang saleh untuk mendidik satu hal dulu. Dari tujuh manhaj. Tujuh ini kita temukan di Quran surah 19 ayat 12 sampai dengan ayat 14. Bila tujuh ini dilakukan dapat bonus tiga. Tujuh plus tiga berapa? Sepuluh. Tilka asharatun kamilah. Itulah sepuluh yang sempurna. Makanya orang belajar ingin dapat nilai sepuluh eh? ya. Nah, rumusnya tujuh. Satu. Ya Yahya khudil kitab bi Dua wa atainahu al-hukma sabiyya. Tiga, wa hananam min ladunna. Empat, wa zakata. Lima, wa kana taqiyya. Enam, wa barram bi walidayh. Tujuh, wa lam yakun jabbaran asiyya. Bonusnya, delapan, wa salamun alaihi yawma wulida. Sembilan, wa yawma yamutu. Sepuluh, wa yawma yub'athu hayya. Bila tujuh ni kita kerjakan dalam hidup, maka dijagalah berkah dia di dunia sampai dia wafat sampai dibangkitkan di akhirat dalam keadaan berjaya dunia alam kubur akhirat tiga alam dijaga oleh Allah Imam Nawawi sampai sekarang masuk kubur dijaga oleh Allah sudah 8 abad lepas dah 631 sekarang 1445 8 abad lepas 84 8 abad masih dijaga namanya sampai sekarang usianya hanya 45 tahun saja Tapi dijaga melampaui masanya. Kitab-kitabnya masih kita kaji sampai dengan sekarang. Nanti saya saya uj, bincangkan kitab-kitab beliau bagaimana istimewanya menuliskan karya-karyanya itu. Saya mohon maaf, panitia ini masih ada masanya. 12, 6 menit lagi. 5, 5 menit lagi lah. <laughs> Mudah-mudahan Allah bisa cukupkan ya. Satu, nah inilah kita fokuskan di sini saja. Khudil kitab. mulai dengan al-quran. Ya, al-kitab menunjuk pada wahyu-wahyu yang Allah sampaikan. Taurat disebut al-kitab. Wa ataina Musa al-kitaba wa ja'alnahu dan li bani Israil. Quran surah 17 ayat ke-2. Injil juga disebut dengan al-kitab. Al-Quran pun disebut dengan al-kitab. Dzalikal kitabul la raiba Maka era sekarang yang dimaksud al al-Quran. Bila ingin seperti Imam An-Nawawi, anaknya mulia, orang tuanya mulia, maka mulai dengan Al-Qur'an. Yuk langsung pakai dalil. Satu, buka Quran surah 35 ayat 33. Hadisnya saya sampaikan dengan sanad supaya lebih bisa didalami. Ya. Hadisnya saya ambil yang paling sahih saja urutan pertama di tabakat yang kedua di kesahihan yang pertama hadis riwayat HR itu hadis riwayat Al Bukhari nomor hadis 5027 5027 Imam Al Bukhari menerima dari Hajjaj bin Minhal Hajjaj bin Minhal menerima dari Syu'bah Syu'bah menerima dari Al-Qamah bin Marsad Al-Qamah bin Marthad Al-Qamah bin Marthad menerima dari Sa'ad bin Ubaidillah Sa'ad bin Ubaidillah menerima dari Abu Abdurrahman As-Sulami Abu Abdurrahman As-Sulami Tolong fokus di sini, saya highlight ini Abu Abdurrahman As-Sulami. Ini sosok yang paling banyak meriwayatkan hadis tentang Quran. Ya. Abu Abdurrahman al-Sulami Al menerima dari al-Sulami menerima dari Uthman bin Affan radhiyallahu taala anhu. Uthman bin Affan radhiyallahu taala anhu menerima dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ini jalurnya. Imam Al-Bukhari kan tak jumpa dengan Nabi Muhammad. Bagaimana bisa tahu ini dari Nabi Muhammad? Nah, inilah silsilah sanadnya sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya bacakan ayat Quran dulu baru kemudian hadis ya. Quran surah 35 Fatir di ayat ke dari 32 dulu. Saya tulis 33 dari 32. 33 itu untuk akhiratnya. 32 dulu. Sampai 33. Sudah? Paling kiri sebelah atas di mushaf. Tsumma auratsnal kitaba alladhina istafaina min ibadina. Lalu dengan keagunganku, ngatna di sana bukan menunjuk jama'. Tapi maksudnya ta'zimin nafsi li ta'zimi sya'ni. Keagungan Allah yang sangat dahsyat disertakan untuk menunjukkan keagungan informasi yang disampaikan. Karena Al-Quran itu agung, maka Allah menyertakan keagungan zatnya. Untuk menyampaikan istimewanya Al-Quran. Thumma awrathna al-kitab al min ibadina. Lalu dengan keagunganku diwariskanlah Al-Quran itu kepada hamba-hamba terpilih dari hamba-ku. Ingat rumusnya? Jangan hukumi bahwa yang dipilih orang lain Bukan Maksud ayat ini Jadilah kita yang dipilih oleh Allah Masuk ke ayat itu Dapatkan Quran wa li nafsi. Ada orang yang sudah diberi Tapi zalimlah dia ya, Dia bawa Quran hanya untuk mencari dunia ya, Kita percepat Karena waktunya sikit lagi Dua wa Ada orang paket hemat Muqtasid itu belum bisa beramal Hanya untuk dirinya saja dia sandar-sandar pada tiang tu ya tembok-tembok dia mengulang Quran diminta tuan jadilah sudi jadi imam ah, mohon maaf saya belum baiklah hafalan saya nah itu muqtasid paket hemat baru untuk dirinya tiga wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah zalika huwal golongan tiga ni yang benar belajar Qurannya bukan berapa banyak hafalnya berapa banyak khatamnya tapi berapa banyak ayat tu yang merubah kita menjadi lebih baik di ternyata Quran itu merubah kita menjadi baik. Karomah pertama Quran bukan berapa banyaknya. Karomah pertamanya orang yang benar berinteraksi dengan Qurannya, membaca, mengkaji atau menghafaz yang benar ukurannya adalah perubahan pada dirinya menjadi lebih baik. Itu. Karena itu ya Yahya khudil kitab, kenapa dari awal Quran supaya anak itu tumbuh jadi baik? pintar nanti kalau pintar tak baik nanti masalah problem yang diinginkan oleh Quran itu baik dulu setelah baik diisi ilmu maka ilmunya akan digunakan pada segala jenis kebaikan itu maksudnya apa hadisnya ah ini sanadnya ya langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita hafal hadisnya khairukum man taallamal quraana wa 'allama khairukum yang terbaik di antara kalian. Jadi kalau ingin seperti Imam Nawawi, Imam Yahya mulai dari Quran. Imam Nawawi pun beliau 8 tahun dimasukkan ke kutab. Kutab itu tempat khusus untuk menimba Al-Quran dan ilmu-ilmu awal. Sekarang tengoklah. Masjid-masjid di Kerajaan Negeri Selangor ini berapa banyak? Saya dengar ada 400 masjid surau isi dengan Quran. Ya. Saya nasihatkan kalau bisa setiap masjid ada ahli Qurannya. Di Gaza saya punya banyak kawan-kawan ulama itu. Itu punya program mereka setiap rumah ada ahli Quran. Setiap rumah. Kemarin itu sebelum peristiwa penggempuran itu ada sudah 96%. Setiap rumahnya sudah jadi ahli Quran. Tinggal 4% lagi, 4% itu 20 juz, 10 juz. Ya, Kerana itu tak bisa dibandingkan lah ketahanan dan kesabaran serta ketangguhannya. Nah, kita ini, ya minimal nanti Quran menjadi baik bangsa ter, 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 terbantu Ya, kerajaan terbantu karena semua jadi baik. Karena pertama yang Allah berikan pada ahli Quran itu kebaikan. Itu satu. Ya, berubah. Tapi mesti ta'allama bukan darasa. Bolehkah saya minta 5 menit saja? Ya, saya sempurnakan sikit ya. Nabi tidak cakap darasa, tapi Nabi sampaikan ta'allama. Beza darasa dengan ta'allama. Kalau darasa tu maaf, simple lah. Simple ringan sedikit-sedikit mudah gampang itu darasah tempatnya madrasah kerana itu madrasah untuk anak-anak kecil ta'allama ta'nya menunjukkan kesungguhan lam bertashdid menunjukkan tantangan-tantangan problem-problem yang mungkin dihadapi jadi kalau mau belajar Quran termasuk menghafazkan mesti sungguh-sungguh karena nanti ada tantangan-tantangan membaca Quran tak biasa mesti benar cara bacanya setiap hurufnya mu'jizat kalau benar mengucap huruf Quran ada dua mu'jizat. Satu, dilapangkan hati kita mendapatkan kebaikan, ketenangan. Yang kedua, semua huruf Quran itu keluar dari semua tempat keluarnya suara, makharijul huruf. Maka nanti akan dimudahkan menguasai bahasa apapun karena semua tempat keluarnya sudah keluar dari bacaan Quran itu. Karena itu sahabat-sahabat Nabi -sahabat yang sudah hafaz Quran itu mereka expert menguasai bahasa asing itu cuma 3 hari saja. Mudah dibawa ke mana pun. Ya. Karena itu ulama membuat rumus untuk mempelajari Quran dengan nama tajwid supaya benar cara kita belajar at tajwidul lughatan al-itsyanu bil jayyidi wastilahan ilmun yurafu biha qaw mustaqim min wal mududi wa ghairi dhalika qatarqiqi wa tafhimu wa nahwihi ma ghayatu ilmi at-tajwidi ghayatu bulughun nihayati fi itqani al-qur'ani alamatul qiyam nal al nabawiyyati as wa qila ghayatuhu sawnu lisani lil khata'i fi kitabillahi ta'ala Baca Quran tak bisa sembarangan, keluarkan semua huruf dari mana tempat keluarnya, sifat hurufnya apa, tempatkan sesuai dengan haknya, berikan hak sesuai dengan kewajibannya begitu semua sudah dikeluarkan dengan benar bukan hanya indah bacaan yang keluar lapang hati kita merasakan apapun yang kita pelajari dalam pelajaran kehidupan mudah untuk kita selesaikan itulah mu'jizat pertama yang Allah berikan dari interaksi kita dengan Al-Quran nah quran itu kalau mendapatkan guru yang ketat berbahagialah Tuan-puan dari KL ke sini satu jam ingin talaki ke Selangor ni. Dapat gurunya yang mutasyadid. Baru datang cuba baca puan. A'udhu dhu. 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 A'udhu dhu. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ah, bagus. Hasbu. Cukuplah. Besok sini lagi. Ya? Ah, mahu datang lagi? Ah, kalau dapat yang seperti itu, berbahagialah. Ya, yeah. mesti mahu di awal dikoreksi itu karena kalau sudah kita 20 ayat saja sabar, kesananya mudah. Karena itu guru-guru Quran jangan mutasahil, jangan dimudah-mudahkan. Supaya kalau benar, nanti kesananya benar semua. Kalau diberikan keringanan, dia lelah penak nanti mengulang lagi. Itulah sebabnya kenapa ada tahsin. Tahsin itu perbaikan karena yang dibaca salah. Kalau bisa mengajarkan yang benar, kenapa mengajar yang salah? Nah, kalau dari awal kita lakukan itu berkah kesananya. Maka semua ilmu setelah Quran itu mudah. Ya, nanti Allah berikan hikmah setelah itu. Ya, setelah itu ketakwaan sampai ke ujungnya walam yakun jabaran asiyah menjadi pribadi yang baik. Ini karena masanya juga sudah selesai dan saya terbatas sampai dengan di sini. Ya, saya kira inilah pengantar yang bisa saya sampaikan. Kita baru dapat 10% lah. Dari Imam Nawawi ini sejak beliau kecil Nah dari pendidikan inilah kemudian beliau 18 tahun berpindah berhijrah ke Damaskus, ya bertempat di Rawahia. Dari Rawahia beliau belajar kepada guru-guru. Dari situlah kemudian beliau mendapatkan keberkahan. Dari sifat yang tadi ini inti pondasi yang tadi, maka dapatlah beliau keberkahan dari Allah Subhanahu Wa Taala menguasai berbagai disiplin ilmu. Pertama mula beliau belajar dua tahun tak pernah bersentuhan dengan tempat tidur kecuali kitab saja. Dua tahun alasnya kitab. 6 tahun semua waktunya digunakan untuk belajar. Mohon maaf, beliau jalan keluar pun memurajaah. Jalan ke mana pun dengan kitab. Itu selama 6 tahun. Setelah itu waktunya digunakan untuk menulis. Bila ditimbang usianya 45 tahun dengan kitabnya maka kurang lebih kurang lebih ya kurang lebih itu ya kira-kira -kira sehari itu beliau menulis 2 buku, 2 kitab. Itulah keberkahan ilmunya. sampai sekarang kita kenal namanya dan menjadi pentankih bukan hanya alim tapi munakkih jadi referens ya verifikator dalam madhab syafi'i khususnya ada empat verifikator satu imam rafi'i lahir wafat tujuh tahun sebelum imam nawawi lahir ya dua, 624 hijriah beliau meninggal tujuh tahun kemudian beliau wafat di bulan rajab nanti lahirlah kemudian imam yahya Lalu Imam Yahya, Imam Nawawi, ketiga Ibn Hajar Al-Haytami, Aith, yang keempat Imam Ramli. Empat ini adalah sosok penakih munakki verifikator madhab syafi'i. Ya, jadi kalau ada orang cakap madhab syafi'i, madhab syafi'i, yang paling pertama dilihat, Imam Nawawi cakap apa? Kalau sesuai dengan kalamnya Imam Nawawi, maka itu yang diambil. Kalau tak sama dengan Imam Nawawi, maka tinggalkan. Karena banyak orang sekarang mengklaim Imam Syafi'i, Syafi'i, syafi, Syafi'i, sampai mesti hati-hati ya, banyak pula kitab-kitab terjemah dari kitab induk Imam Syafi'i termasuk Imam Nawawi itu ada yang dipotong-potong. Saya jumpa sebelum saya tiba di Malaysia ni, saya minta staf saya coba beli Riyadhus Salihin. kita mau ceklah terjemah di masyarakat itu. Ternyata dari pengantarnya pun ada yang dipotonglah sesuai dengan keinginannya. Ada yang dihilangkan kalimatnya sesuai dengan versinya. Nah, maka itulah pentingnya Imam Yahya An-Nawawi ini untuk memverifikasi lagi manalah, ajaran-ajaran yang baik yang sesuai dibawa dari Imam Syafi'i yang sanadnya tersambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana itu terima kasih kepada Kerajaan Negeri Selangor yang telah mengadakan festival ini. Di antara faedahnya adalah menjaga Torah ini supaya terjaga dengan baik. Hasilnya diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, bahasa Malaysia sehingga orang-orang Malaysia pun insya Allah bisa belajar, bisa mengamalkan dan semoga Allah berkahi seperti Allah berkahi keluarga besar Imam Yahya An Nawawi. اللهم تقبل منا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم نحمدك حمداً شاكراً كما علمتنا أن نحمدك، ونشكرك شكراً كما علمتنا أن نشكرك، أنت المقدم وأنت المؤخر، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير اللهم نصلي ونسلم على حبيبك الكريم، رسولك المصطفى الأمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا الله تقبل منا جميع أعمالنا الصالحة لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة فيها لك رضا وفيها لنا الصلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا من أهل القرآن واجعل القرآن صاحبا لنا في الدنيا وشفيعا لنا في الآخرة يا أرحم الراحمين وزين أخلاقنا بأخلاق القرآن ونور حياتنا بنور القرآن وبارك هذا المسجد ببركة القرآن يا أرحم الراحمين اللهم كما باركت ورزقت الإمام النووي يحيى رحمه الله تعالى الحكمة معه في رحمتك وفي بركتك يا رب العالمين بارك هذه البلاد ماليزيا يا ارحم الراحمين واندونيسيا يا ارحم الراحمين وسائر بلاد المسلمين اللهم يا ارحم الراحمين انصر اخواتنا في فلسطين واجعل احياءهم مجاهدين في سبيلك وموتاهم شهداء وخفف حسابنا يوم القيامة عن ضعفنا في نصرة إخواننا في غزة وفي فلسطين عامة يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب العالمين المكاسين اللهم اسموا Semoga الله الملائكة اسموا جزاكم الله خير. berjumpa esok dalam kajian surah ad-duha insyaallah wa akhiru da'wanan alhamdulillahirrabbilalamin alamin tamma alaikum warahmatullahi wabarakatuh